Thaum lub sij hawm uas Lwj Xeeb nrog rau Tuam thiab Lwm lawv mus rau puag pem yawg Paj Txoos ntxa nyob rau hnub xiab 15 ntawd, raws nraim li Lwj Xeeb xav, lawv kuj tau mus ntsib yawg Paj Txoos tus phooj ywg uas yog Paj Oos. Yawg Paj Oos thiab Lwj Xeeb nkawd tau sib ntsuas zog, tau tsis muaj pes tsawg ntaj pes tsawg thaj nrag txhuj xwb. Kuj yog hais tias yawg Paj Oos nws txaus siab kawg nkaus rau Lwj Xeeb. Txawm yawg Paj Oos paub hais tias nyob rau hauv Lwj Xeeb nrog cev tej txuj ci ntawd tsis yog los ntawm Lwj Xeeb tus kheej, nws yog los ntawm rab ntaj noj ntshav xwb los yawg Paj Oos kuj yeej plhov siab kawg nkaus rau Lwj Xeeb yog ib tug me nyuam yaus uas muaj peev xwm kawg nkaus thiab. Qhov uas Lwj Xeeb tuaj yeem tswj tau rab ntaj noj ntshav ntawd, thiab ntawm txoj kev uas Lwj Xeeb pheej ua dev leg tsis tso tseg thov yawg Paj Oos kom yawg Paj Oos lees txais Lwj Xeeb thiab nws ob tug npawg uas yog Xab Tuam thiab Lwm lawv ua yawg Paj Oos cov thwj tim los sis hais tias cov pej xeem, ces yawg Paj Oos thiaj li tau lees txais Lwj Xeeb lawm. Thaum no kev uas yawg Paj Oos lees txais Lwj Xeeb zaum no txhais tau hais tias yawg Paj Oos yuav tsum tau nrog Lwj Xeeb los mus nrog pab pawg hma dawb ntawd nyob, thiab ua tus thawj xib fwb qhia txuj ci rau Lwj Xeeb thiab rau lwm lwm tus tib si. Mas raws li hais ntawd yawg Paj Oos tsis yog hais tias muaj txuj ci tes taw zoo xwb, tiam sis yawg Paj Oos tseem yog ib tug neeg uas muaj txoj kev xav yog nws tus kheej uas txawv luag lwm tus tshaj plaws, thiab nws muaj kev kawm paub ntau tsav ntau yam los ntawm qhov uas yawg Paj Oos yog ib tug neeg uas nyiam ncig ntuj ncig teb, ua rau nws kawm paub ntau tsav ntau yam thiab ntau txoj kev cai nyob rau ntau lub teb chaws ntau lub nroog, hais tias muaj kev cai sib txawv li cas, thiab cov teeb meem uas tau tshwm sim muaj rau ntau qhov chaw los yawg Paj Oos kuj muab sau tseg rau hauv nws tej ntaub ntawv. Thaum no lauj, yawg Paj Oos thiaj li nrog Lwj Xeeb los mus. Thaum no Lwj Xeeb nws yog ib tug neeg uas kheev tham thiab tham lus tau lom zem kawg nkaus, ua rau yawg Paj Oos kuj tsis hnov nkees. Yawg Paj Oos tau noog rau Lwj Xeeb hais tias Lwj Xeeb lub neej yog los mus li cas tiag ua ciav Lwj Xeeb ho tau los mus ua ib tug thawj coj ntawm lub pab pawg hma dawb no. Mas ua tib neeg nyob, tsis yog hais tias yus paub lawm yuav cia li paub tag txhua tsav txhua yam. Qee yam kuj yog koj hnov tom tej los qee yam yuav tsum yog koj tus kheej noog kiag ntawm tus neeg uas nws cuam tshuam rau qhov teeb meem ntawd mas koj thiaj li yog tus neeg uas paub tseeb. Ho yog hnov mloog luag tej hais tom tej xwb ntawd tsis yog tias yog ib tug neeg paub tseeb, tiam sis tsuas yog ib tug nyiag mloog luag tej li lus tham coj mus nkag xaiv rau lwm tus ntxiv xwb. Txawm yawg Paj Oos yuav yog ib tug neeg uas paub ntau tsav ntau yam rau ntau qhov chaw los nws kuj tsis yog ib tug neeg uas nyiag mloog zej zog sib tham es khaws paub, tiam sis yuav tsum yog noog kiag tus neeg uas tsuam tshuam nrog qhov teeb meem ntawd kom paub tseeb tiag ib yam li zaum no uas yawg Paj Oos tab tom noog Lwj Xeeb. Thaum no Lwj Xeeb thiaj li hais rau yawg Paj Oos hais tias, Xib fwb, thaum koj thiab kuv wb yog thwj tim thiab xib fwb lawm, kuv yuav qhia tsis zam rau koj. Thaum kuv xeev xwm los tsuas yog muaj kuv pog lawm xwb. Kuv pog nws dig muag thiab tsis pom kev. Tiam sis txawm li ntawd los kuv pog kuj yeej tsis nyoo mus ua ib tug neeg thov khawv rau wb noj. Kuv pog kuj ua txhua tsav txhua yam txhawm rau kuv. Kuv pog tau hais rau kuv hais tias ua ntej ntawd mas kuv yeej muaj niam muaj txiv thiab, tiam sis kuv niam thiab kuv txiv raug huab tais Zeej Yim muab tua tuag lawm nyob rau hauv lub zos Pluaj Tshov. Tiam sis ua ntej thaum huab tais yuav muab peb tsev neeg tua tu noob, kuv pog tau coj kuv wb nqis raws dej nqis hav los mus, los ntawm kev uas wb caij cov tshob pluaj taub xwb. Kuv pog tsis pom kev, tiam sis zoo qhov hais tias tus dej ntws los mus txog rau lub nroog Tiaj Xyoob Dag no, kuj tau muaj ib co niam txiv los me pej xeem lawv pom wb, lawv thiaj li tau muab tau kuv pog wb caw wb txoj sia. Txij thaum ntawd los kuv thiaj li txiav txim siab hais tias ib hnub twg kuv yuav tsum npau kom tau kev ntsis siab rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd xwb. Tiam sis tsis paub hais tias xyov yog hmoov zoo los hmoov phem li, kuv pog tau qhia cov txuj ntawm peb caj ceg rau kuv, vim kuv yog tib leeg xeeb ntxwv uas seem dim txoj sia lawm xwb, ces kuv pog thiaj li qhia rau kuv. Tiam sis ho muaj qee leej neeg nyob rau hauv lub zej zog uas kuv pog wb los nyob ntawd lub siab tsis ncaj tsis ncees. Tus ntawd ces txawm yog yawg Txawj Vam ntag. Kuv xav tsis txog hais tias ob hnub dhau los ntawd kuv tseem rov qab tau ntsib yawg Txawj Vam dua thiab. Ces kuv siab kawg, kuv tab tom yuav muab yawg Txawj Vam tua no, tiam sis nws khiav dim lawm. Lub sij hawm thaum kuv tseem me ntawd yawg Txawj Vam tau muab kuv raws tua kuv khiav los mus, thiaj li los mus ntsib kuv txiv qhua thiab. Kuv txiv qhua ib tug phooj ywg nkawd tab tom mus ua luam los, kuv txiv qhua nws pom kuv, nws hlub kuv heev, nws thiaj li khaws kuv los tu thiab tiv thaiv kuv ntawm yawg Txawj Vam, ua rau yawg Txawj Vam thiaj li ua tsis tau li cas rau kuv, nws thiaj li thim rov qab lawm. Yawg Txawj Vam thiaj li muaj kev ntsis siab nrog rau kuv txiv qhua thaum ntawd los. Kuv txiv qhua uas yog Tooj Pov yog ib tug neeg uas siab zoo heev, tsis hais tej pej xeem nyob ze ntawm nws ib sab, tej kwv tij neej tsa, nws yeej hlub tag nrho. Tab txawm hais tias nws tsis yog ib tug toj xeem los yog ib tug tswv zos los tej neeg thov khawv, tej pej xeem nws yeej hlub ib yam nkaus. Muaj ntau zaus tsoom fwv tau xa tub rog thiab xa ntawv tuaj thov kom kuv txiv qhua nce mus pem vaj loog thiab ua hauj lwm rau tsoom fwv. Tiam sis kuv txiv qhua kuj tsis txais cov ntaub ntawv thiab, vim rau qhov tej zaum ntshe nws nyiam ib yam li koj xwb fwb, xav nyob kaj siab nrig, tsis muaj dab tsi kiv tes kiv taw ua txoj hauj lwm twg kom tag lub neej. Xwb fwb thiaj li hais tias txhua yam ces yeej muaj qhov zoo qhov phem, txawm zoo li kuv los yeej muaj qhov zoo qhov phem, zoo li koj txiv qhua los yeej muaj qhov zoo qhov phem, qhov kaj siab qhov ntxhov siab. Lwm Xeeb thiaj li hais tias yog. Txij li thaum ntawd los kuv kuj tsis tau paub hais tias kuv txiv qhua nws muaj kev cuam tshuam nrog pab pawg hma dawb, vim kuv txiv qhua nws nyiam txoj cai ib yam li pab pawg hma dawb. Nws yog tus nyob hauv zej zog xa xov rau pab pawg hma dawb thiab muab kev pab rau pab pawg hma dawb. Tiam sis ua ntej thaum yawg Paj Txoos yuav tso lub ntiaj teb, raws li uas sawv daws cov neeg uas nyob rau hauv pab pawg hma dawb no tau tham qhia rau kuv, mas yawg Paj Txoos tau nyuaj siab heev hais txog ntawm tus uas yuav los tuav tswj pab pawg hma dawb no mus li yav tom ntej, vim rau qhov nyob ntawm yawg Paj Txoos ntsiab muag nws ntsia tsis pom leej twg li. Tiam sis pog Paj Txoos uas yog tus poj saub nws tau hais tias kuv txiv Tooj Pov muaj ib tug tub uas yog tub so, tus no thiaj yog tus uas txoj hmoo xaiv los tuav thiaj ntawd ces yog kuv xwb. Kuv kuj tsis paub hais tias tej no yog tseeb los cuav, tiam sis tam sim no kuv ntseeg txhua yam lawm. Tab sis nyob rau lub sij hawm thaum ntawd ces kuv tseem me aiv dhau, kuv txiv li cas los thiaj li tsis kam rau pab pawg hma dawb coj kuv mus. Kuv txiv thiaj li hais tias thov cia kuv txiv sawv cev tam kuv mus li ib ntus kom kuv muaj hnub nyoog tso. Ces pab pawg hma dawb thiaj li tau teeb tsav kuv txiv los ua tus thawj. Tiam sis lub hwj chim thiab meej mom no tsuas yog ib ntus xwb, raws li pog Paj Txoos tej lus hais. Tiam sis txaus tu siab kawg, txoj hmoo tsis muaj, kuv txiv nyuam qhuav nce los ua tus thawj tsis muaj pes tsawg hnub xwb, ces txoov thawj tswj zeb dub twb tso tub rog tuaj raws tua txog thaum kawg thiaj li ntes tau kuv txiv nrog rau rab ntaj, txov rab ntaj no ntshav tib si lawm. Thaum kuv txiv qhua tuag tas, tom qab ntawd pab pawg hma dawb thiaj li tau tuaj rov qab los tos kuv los nyob rau ntawm qhov chaw no. Tiam sis li hais ntawd txawm li cas los kuv hnub nyoog yeej tsis tau txwm txaus. Kuv los nyob rau hauv no ua rau muaj coob leej ntau tus tsis txaus siab thiaj li ua rau muaj kev cov nyom nyob rau sab hauv pab pawg hma dawb no. Txog thaum kawg rab ntaj noj ntshav tseem raug nyiag lawm thiab, tiam sis tej zaum yeej yog txoj hmoo pab kuv thiaj li tau nws rov qab los. Tab sis tam sim no kiag lawm rab ntaj noj ntshav plam poob mus rau qab pag dej ntawm tus dej tsaws tsag no lawm, tsis paub hais tias puas tau muaj leej twg khaws tau, los yog hais tias nws nyob tog rau qab pag dej ntsuab lawm. Ces Lwj Xeeb tus xib fwb thiaj li noog hais tias, ua yog li ntawd koj lub hom phiaj tom ntej no ne koj yuav ua li cas mus ntxiv? Lwj Xeeb thiaj li hais tias, ua raws nraim li poj yawm txwv txoob ntawm pab pawg hma dawb no txoj kev cia siab xws li yog coj pab pawg hma dawb no coj mus zwm txoj kev cai kom tau rau hauv vaj loog huab tais thiab tsoom fwv kom sawv daws lees txais. Tom qab ntawd ces kuv yuav rov qab mus pauj kev ntsis siab rau kuv niam thiab kuv txiv, thiab txhua leej txhua tus uas muaj txiaj ntsig rau kuv, ua rau cov neeg phem no muab tua tuag tas lawm. Kuv yeej yuav pauj kuv zaub ntsuab kom tag txhua txhua leej txhua tus. Thaum no Lwj Xeeb tus xib fwb thiaj li hais rau Lwj Xeeb hais tias, Lwj Xeeb, yog koj pheej xav txog tus neeg phem xwb ces koj lub siab thiab nws lub yuav maj mam sib thooj lawm zuj zus. Txoj kev ntsis siab nws zoo yam li khob dej, khob dej uas nyob ntawm koj sab tes. Txawm nws yog khob dej me me xwb los yog hais tias koj muab tuav ntev, nws yuav hnyav lawm zuj zus, hnyav zuj zus thiab yuav hnyav kom txog qhov uas koj yeej tuav tsis tau. Txoj kev nyuaj siab ntsis siab los ib yam nkaus, yim koj tsis muab tso cia, koj pheej xav txog ntev thiab ntev lawm zuj zus, yuav ua rau txoj kev ntsis siab ntawd loj tshaj li qhov qub lawm zuj zus tuaj. Txog thaum kawg yuav ua rau muaj qhov tsis zoo tshwm sim tuaj. Lwj Xeeb thiaj li hais tias, yog lawm xib fwb, koj hais ib yam nkaus li thaum i kuv txiv qhua tau hais rau kuv thiab. Tiam sis txij li thaum kuv txiv qhua tuag tas los no, ua rau kuv txoj kev ntsis siab zoo li lub ncaig rov qab cig zuj zus hauv kuv nruab siab tuaj. Lwj Xeeb tus xib fwb thiaj li hais tias, yog koj ua txhua yam raws koj txoj kev chim xwb, ces yeej tsis muaj ib yam dab tsi tawm los zoo nkauj li. Yog koj ho muab zoo siab plhov moj dhau lawm los kuj ib yam nkaus. Yam uas koj ua ntawd kuj yuav muaj qhov yuam kev puas tsuaj tau thiab. Lwj Xeeb thiaj li hais tias, ua tsaug xib fwb, yog yog mam li nco ntsoov koj tej lus qhia. Thaum no Lwj Xeeb lawv thiaj li rov qab los txog rau nram chaw. Cov niam txiv laj mej pej xeem sawv daws zoo siab kawg nkaus thaum hnov hais tias lawv tus thawj coj rov qab mus coj tau yawg Paj Txoos tus qub phooj ywg uas yog Paj Oom, uas puag thaum ntawd yawg Paj Txoos cheem cheem tsis kam nyob ntawd rov qab los rau hauv lawv pab pawg. Thaum no Txoov Zeb thiaj li hais tias, thawj coj, koj muaj tsab peev xwm kawg nkaus li. Puag thaum ub yawg Paj Txoos twb hais tias muaj peev xwm kawg nkaus li lawm, tiam sis twb tsis tau npaum koj tam sim no thiab. Lwj Xeeb thiaj li hais tias, tsis txhob hais li ntawm ko. Txhua yam uas kuv ua tau no yog poj yawm txwv txoob ntawm pab pawg Mas Dawb luag pom zoo xwb, tsis txhob lam tau lam hais. Thaum no yawg Txoov Zeb thiaj li hais tias, yog lawm, nyuaj yau, xav yuam kev lawm tiag thawj coj. Lwj Xeeb lawv nyuam qhuav zoo siab tau ib nyuag pliag zoj xwb ua ciav txawm sim hnov kiag ib suab qw hais tias, thawj tub rog Xab thiab ob tug lwm thawj tub rog rov qab los lawm lauj. Mas nyob li ntawm Xab, Tuam thiab Lwm lawv pab pawg Hma Dawb no yuav muab hu ua thawj tub rog vim rau qhov hais tias Lwj Xeeb teeb tsa lawv los ua Lwj Xeeb cov thawj tub rog. Ho pab pawg Hma Dawb no txhua leej txhua tus tsuas muab Lwj Xeeb hu ua thawj coj no xwb. Thaum no Lwj Xeeb thiaj li tau rub rooj nrog Xab tham nyob rau lub qhov tsua, sawv daws mas zaum pawg pes lug rau txhua txhia qhov, tawm plaws los rau sab nraum lub ncauj tsua no lawm, los yeej tsis muaj neeg sawv pawg lug nraum no npaj tos mloog seb xov xwm yog li cas lawm. Thaum no Xab thiaj li hais rau Lwj Xeeb hais tias, Xab twb tau mus cuag huab tais los lawm, thiab ceeb toom hais txog qhov uas Txawj Vam thiab cov tub rog li ntsa tuaj tua pab pawg Hma Dawb no tag lawm, tiam sis huab tais kuj muaj lus txib rov qab los hais tias kom kav tsij maj nroos rov qab mus pab kom tau huab tais kom sai li sai tau, yog tsis li ntawd mas ntshe huab tais thiab pab pawg Hma Dawb ntawm no yuav raug sawv lawm ua ke xwb. Vim hais tias tam sim no Zeb Dub yeej paub tag lawm hais tias yog leej twg, tiam sis txhua txhua yam uas Xab hais los no ces tsuas yog Xab nws xav ntawm nws tus kheej es nws hais los xwb, vim rau qhov hais tias Xab twb tsis tau mus ntsib huab tais raws li hais ntawd. Vim yog Xab nws txhawj xeeb txog ntawm nws txiv, hais tias yog Xab mus qhia tej no rau huab tais, txog thaum kawg huab tais yeej yuav noog paus noog ntsis tuaj mus ces yeej yuav paub tau hais tias Xab txiv yog tus uas ua tej lus zais ntawm no poob mus rau lwm tus lub qhov ntsej es thiaj li tsis muaj teeb meem loj npaum li no. Thaum no lauj, vim yog txoj kev txhawj xeeb, Lwj Xeeb thiaj li noog hais tias, Npawg Xab, koj rov qab mus puas pom, koj puas hnov xov txog ntawm kuv txiv ntxawm Cai nkawd thiab nkawd nyob li cas, thiab kuv tus kwv Pov ne lawv sawv daws nyob li cas lawm xwb? Ces thaum no Xab thiaj li ua lub ntsej muag ntshaus kiag, ces Xab tsa zoj taub hau los hais rau Lwj Xeeb hais tias, Thawj coj, thaum peb ncaim tuaj tau muaj peb hnub xwb, ces twb muaj neeg phem nkag tsoo los rau hauv koj txiv ntxawm Cai lawv thiab los ntes tau lawv tsev neeg tag nrho. Ua ntej ntawd lawv ntes tau koj txiv ntxawm Cai thiab koj niam ntxawm Cai thiab koj ob tug muam lawm, ces koj txiv ntxawm Cai tsis pom qab yuav ua li cas nws thiaj li tso ntaj cia, txog thaum kawg lawv thiaj raug ntes tag. Hnov hais tias cov tub sab ntawd xav tau koj nkaus xwb, ho nyob li ntawd koj txiv ntxawm lawv, lawv kuj tsis ua li cas rau. Thaum hnov dheev li no kuj ua rau Lwj Xeeb nws tso siab zog lawm, tiam sis Xab hais ntxiv hais tias, tab sis nyob li ntawd koj tus kwv Pov, nws tawm los lees hais tias nws yog koj, txog thaum kawg lawv thiaj li muab koj tus kwv Pov tua tuag lawm, ces lawv thiaj li tso koj niam ntxawm thiab txiv ntxawm lawv dim tag. Thaum hnov dheev li no lauj, ua rau Lwj Xeeb poob siab nthav. Lwj Xeeb xav zoj hais tias yav tag dhau los zam tag los zam thiab, txawm yog leej twg yuav ua phem rau Lwj Xeeb npaum li twg los Lwj Xeeb twb uv tsis ua phem rov qab. Ua ciav yim uv cov neeg uas nyob ib ncig ze ntawm nws ib sab yim ntsib kev kub ntxhov. Yog yuav ua teeb meem cas tsis ua rau Lwj Xeeb xwb, haj tseem ua mus rau cov neeg uas Lwj Xeeb hlub thiab txhawj tshua txog thiab. Thaum no lauj, Lwj Xeeb thiaj li hais tias, Xab, tej koj hais ntawm koj puas muaj tseeb? Xab thiaj li hais tias, Muaj tseeb tiag thawj coj, txawm yog kuv tsis tau mus pom kiag los kuv yeej ntseeg kuv txiv tej lus hais. Thaum no Lwj Xeeb thiaj li sawv tsees tam sim, nws nyeem nrig nrov qawj, nws rau qhov hais tias chim siab kawg nkaus. Tab sis tsis muaj leej twg paub hais tias Lwj Xeeb thiab Pov nkawd es ho muaj kev sib cuam tshuam thiab sib hlub sib tshua npaum cas. Qhov Lwj Xeeb hlub Pov mas vim yog hais tias Lwj Xeeb yeej pom Pov lub neej txom nyem puag thaum uas Pov niam tsis tau tuag. Thaum Pov niam tuag tas los Pov thiab Pov tus kwv nkawd ob leeg txom txom nyem tag zog. Lwj Xeeb nws to taub thiab nkag siab zoo txog ntawm txoj kev txom nyem uas Pov thiab Pov tus kwv Loov nkawd tau ntsib. Zaum no Pov tuag lawm, tshuav Loov lawm xwb. Lwj Xeeb niam ntxawm phem phem thiab nyaum nyaum tag zog, xyov nws puas yuav hlub Loov. Thaum Loov thiab Lwj Xeeb lawv tseem nyob ua ke, Lwj Xeeb tus kwv Pov mas ua zoo rau Lwj Xeeb kawg nkaus, hwm Lwj Xeeb thiab hlub Lwj Xeeb mus nkaus yog tus tij laug kiag ntawm xub ntiag. Thaum Lwj Xeeb hnov dheev hais tias Pov los tuag tam Lwj Xeeb, haj yam ua rau Lwj Xeeb nws mob siab heev. Ces Lwj Xeeb thiaj li hais tias, kuv yuav tsum rov qab mus coj kuv tus kwv Loov tuaj, yog tsis li ntawd ntshe nws yuav ntsib kev txom nyem heev. Thaum no Lwj Xeeb tus xib fwb thiaj li hais tias, Lwj Xeeb, lub sij hawm no koj kub siab dhau lawm, txawm yog yuav mus los cia rau lwm tus mus, koj txhob mus. Lwj Xeeb thiaj li hais tias, yav tag dhau los kuv cov hauj lwm tso rau lwm tus ua xwb, thiaj li ntsuav xwm zoo li ntawm no. Zaum no kuv yuav mus coj kiag ntawm kuv ob sab tes. Ces Lwj Xeeb tus xib fwb thiaj li hais tias, yog li ntawd coj Xab, Tuam thiab Lwm lawv peb tug no ib tug twg nrog koj mus. Lwj Xeeb thiaj li hais tias, kuv rov qab mus zaum no yog nyuam quav txias xwb, cia kuv ib leeg mus yog qhov zoo dua. Thiab tsis tag li ntawd los kuv twb muaj rab ntaj noj ntshav nrog rau kuv tus kheej lawm. Xab, koj puas paub hais tias cov neeg phem ntawd yog leej twg? Koj txiv puas qhia rau koj? Thaum no, thaum Lwj Xeeb nug kiag li no, Lwj Xeeb tus xib fwb paub hais tias hauv Lwj Xeeb lub siab xav li cas lawm. Ces Xab thiaj li hais tias, tsis muaj leej twg paub txog li, Lwj Xeeb. Tab sis txawm li cas los koj tsis txhob lam tau lam ua yuam kev nawb, tsam ces peb txoj hauj lwm loj ho tsis tiav. Lwj Xeeb tus xib fwb los kuj hais tib yam nkaus hais tias, Lwj Xeeb, zaum no tej zaum kuv yuav tsis pub koj mus. Lwj Xeeb thiaj li hais tias, xib fwb, kuv thov txim os. Uas nws yog koj thawj thawj lo lus txib xwb, tiam sis kuv twb tawv nyom lawm. Txawm li cas los yog kuv tus kwv kiag lawm, ntshe kuv yuav ua tsis tau ib siab. Thaum Lwj Xeeb hais li no, ces kuj ua rau Lwj Xeeb tus xib fwb xav zoj txog puag thaum ub uas yawg Paj Txoos tau cheem Lwj Xeeb tus xib fwb uas yog Paj Oos hais tias kom nws tsis txhob mus, los nws cia li ua dub muag txig mus lawm. Niaj hnub nim no txawm xav tig rov qab npaum li cas los yeej tig tsis tau, thiaj li ua rau nws khuv xim txog tav no. Hais txog txoj kev sib hlub sib tshua ntawm ob tug kwv tij kwv npawg, ces tsis muaj dua ib zaug ntxiv li lawm. Thaum no Lwj Xeeb tus xib fwb txawm ntsia kiag tuaj mus rau Lwj Xeeb ob lub qhov muag, nws paub hais tias Lwj Xeeb xav li cas lawm. Lwj Xeeb tus xib fwb tsis pom qab yuav cheem nws li cas thaum Lwj Xeeb txiav txim siab lawm. Ces Lwj Xeeb tus xib fwb tsuas yog hais tau tib lo rau Lwj Xeeb hais tias, Lwj Xeeb, txawm yuav chim siab npaum li twg los tam sim no koj yog ib tug thawj coj lawm. Nco qab ntsoov tias koj yuav ua li cas los xij, yuav tsum xav txog qhov dav ua ntej, mam li muab teeb meem ntawm yus tus kheej coj los tuaj tom qab nawb mog. Lwj Xeeb thiaj li hais tias, ua tsaug xib fwb, kuv yuav ua twb zoo, ua seb puas tau li koj hais ntawm ko. Thaum no lauj, ua rau Lwj Xeeb tus xib fwb mas tsis tso siab hlo li. Nyob rau tib lub sij hawm no, nyob rau puag pem ib lub vaj loog, lub vaj loog no tsis loj tsis dav, yog muab piv rau huab tais lub lawm, ces me dua huab tais lub vaj loog lawm peb npog. Lub vaj loog no ces txawm yog Txoov Thawj Tswj Zeb Dub lub tsev xwb ntag. Nws lub tsev xwb mas twb ua mus nkaus lub vaj loog nom tswv lawm. Thaum no nyob rau hauv Txoov Thawj Tswj Zeb Dub lub vaj loog, ua ciav Txoov Thawj Tswj tab tom txib nws cov tub rog sawv daws tawm mus nrhiav rab ntaj txov rab ntaj noj ntshav tag lawm. Ib tug tub rog zov nkuaj thiaj li khiav tso sa ntws los hawm zoj thiab hais tias, hawm txog Txoov Thawj Tswj. Txoov Thawj Tswj thiaj li hais tias, koj yog ib tug tub rog zov nkuaj xwb los sav, ua ciav ho khiav los txog ntawm ko? Ces tus tub rog ntawd thiaj li hais tias, nyuag yaus tau lus txib los ntawm thawj hau rog Txawj Vam. Thaum no Txoov Thawj Tswj thiaj li nthe nqho thiab txhav kiag lus hais tias, ib tug tub rog es tseem raug ib tug neeg nkuaj kawg nkuaj txib li ntawm ko thiab los? Tus tub rog ntawd thiaj li hais tias, Txoov Thawj Tswj, tsuas yog twb yog hais tias thawj tub rog Txawj Vam, nws hais tias nws muaj rab ntaj txov rab ntaj noj ntshav uas koj xav tau ntawm no. Thaum no ua rau Txoov Thawj Tswj Zeb Dub thiaj li khoov zog los thiab hais tias, ha, hais dag los hais tias? Txoov Thawj Tswj, thawj hau rog hais tias yog hais tias nws tseem dag koj thiab, Tsis tas koj yuav tos kom plaub ntug thiab tej teeb meem no tiav es mam rau txim rau nws, koj cia li muab nws txiav caj dab kiag xwb los yeej tau. Thaum no Txoov Thawj Tswj thiaj li hais tias, nej na cia li mus cab nyuag Txawj Vam los ntsib kuv seb. Thaum no tub rog thiaj li mus cab kiag tau Txawj Vam los txhos caug ntua pem Txoov Thawj Tswj hauv ntej. Txoov Thawj Tswj thiaj li hais tias, Txawj Vam, qhia los seb koj muaj rab ntaj ntawd tseeb tiag los cuav. Thaum no Txawj Vam thiaj li ua qhov muag lem tod lem tod rau ob tug tub rog. Ces Txoov Thawj Tswj thiaj li hais tias, nej na cia li tawm mus kom tag. Thaum no thaum tsis muaj leej twg lawm, Txawj Vam thiab Txoov Thawj Tswj nkawd lawm xwb. Ces Txawj Vam thiaj li hais rau Txoov Thawj Tswj Zeb Dub hais tias, nyuag yaus yeej muaj tiag, Txoov Thawj Tswj. Nyuag yaus los yeej hnov xov txog ntawm rab ntaj, txov rab ntaj no ntshav ntawd los ntev lawm. Tiam sis nyuag yaus muab rab ntaj ntawd khaws cia tsis paub hais tias puas yog, tab sis hnub no nyuag yaus paub tseeb lawm. Rab ntaj ntawd thaum ub yuav nyob nrog rab ntaj noj ntshav thiab ntsaws hauv hnab tag nrho ua ke. Ob rab ntaj yuav nyob ua ib ke. Leej twg yog tus thawj coj ntawm pab pawg hma dawb thiaj li yuav tau siv ob rab ntaj ntawd. Tiam sis ntau xyoo dhau los, Tooj Pov tau siv rab ntaj txov rab ntaj noj ntshav ntawd, tiam sis tsis muaj rab ntaj noj ntshav. Yog li no nws thiaj li swb rog rau koj cov tub rog. Nyuag yaus nkag los tom qab tsis tau muaj fwv tsam mus nrog Tooj Pov sib tawm tsam, tiam sis nyuag yaus los ncav pom rab ntaj noj ntshav no thaum lub sij hawm uas koj ntes tau Tooj Pov los. Rab ntaj noj ntshav, rab ntaj txov rab ntaj noj ntshav ntawm no twb tau ploj mus lawm, tiam sis xav tsis txog hais tias lub sij hawm thaum nyuag yaus thim swb rog nrog Lwj Xeeb rov qab los mus, ho muaj txoj hmoo rov qab los khaws tau rab ntaj ntawd nyuam qhuav yog peb hnub dhau los ntawd xwb. Tam sim no rab ntaj ntawd nyob rau nram nyuag yaus tsev. Tiam sis ua ntej ntawd nyuag yaus thov nyuag yaus lub hwj chim rov qab, thiab thov cia nyuag yaus ua tus tua nyuag Lwj Xeeb ntawd pov tseg los ntawm nyuag yaus ob sab tes no ntag. Ces Txoov Thawj Tswj thiaj li hais tias, zoo kawg. Yog li ntawd, Txawj Vam, koj puas tau paub hais tias tam sim no nyuag Lwj Xeeb ntawd nws twb muaj rab ntaj noj ntshav nyob rau ntawm nws sab tes lawm? Txawj Vam thiaj li hais tias, nyuag yaus paub lawm, Txoov Thawj Tswj, rab ntaj ntawd tsis yog nyob ntawm nws sab tes xwb, tiam sis nyob rau hauv nws nrog cev lawm. Tab sis Txoov Thawj Tswj, koj tsis txhob txhawj, tam sim no kuv twb muaj rab ntaj ntawd nyob ntawm kuv tes uas yog rab ntaj txov rab ntaj noj ntshav. Txawm tus neeg twg muaj txuj npaum li cas thiab siv rab ntaj noj ntshav ntawd yuav heev npaum li twg los, yog thaum los ntsib kuv rab ntaj txov ntawd lawm, ces rab ntaj noj ntshav uas nyob hauv nws nrog cev yuav zoo yam li ib tug kab mob khuam rau ntawm nws ib ce lawm xwb. Yog hais tias nws tsis muaj txuj dab tsi ces yeej tsis muaj quav ntxhiab dab tsi. Tiam sis ua ntej ntawd koj yuav tsum lees lus rau kuv tso Txoov Thawj Tswj hais tias kuv yuav tau kuv lub hwj chim thiab lub meej mom rov qab los. Txoov Thawj Tswj thiaj li hais tias, tau kawg. Yog hais tias koj tua tau nyuag Lwj Xeeb ntawd, twb tsis hais koj lub meej mom xwb, kuv tseem yuav muab 3000 leej tub rog ntxiv rau koj tib si. Mas yav tag los Txawj Vam txawm nws yog ib tug thawj hau rog los nws cov tub rog coob kawg nkaus uas Txoov Thawj Tswj keev muab rau nws tsuas yog 100 leej xwb, ho tej qhov hauj lwm me ces twb tsis txog li ntawd thiab. Tiam sis hnub no Txoov Thawj Tswj lees lus li ntawd rau Txawj Vam, ua rau Txawj Vam zoo siab kawg nkaus. Txawj Vam thiaj li hais tias, yog li ntawd ua koj tsaug Txoov Thawj Tswj. Ces Txawj Vam thiaj li khoov ntshis thiab maj mam thob qab peb dag nram hav, nws thiaj li lem fiav rov qab mus rau nram tsev lawm. Thaum Txawj Vam tawm plaws hauv vaj loog xwb, Txoov Thawj Tswj thiaj li hu kiag cov tub rog rov qab nkag los. Txoov Thawj Tswj thiaj li hais kiag rau peb tug thawj tub rog hais tias, nej na, cia li lawv Txawj Vam qab mus, yog hais tias Txawj Vam tseem ua dab tsi txawv txav thiab tua pov tseg tam sim. Cov tub rog thiaj li hais tias, ua li ntawd thawj coj. Ces lawv thiaj li tawm zom zaws los mus lawm lauj. Nyob li ntawd Txoov Thawj Tswj Zeb Dub kuj tseem tsis tau ntseeg Txawj Vam tas tas thiab. Tiam sis txawm li ntawd los, txawm yog Txawj Vam yuav yog ib tug neeg phem xwb los nws kuj yog ib tug neeg phem uas hais lo twg lo ntawd xwb thiab, yeej tsis lam yuav rov qab rov quav lus. Ces Txawj Vam thiaj li reg ntxiag los txog ntua rau nram tsev no. Txawj Vam thiaj li los nqa kiag tau rab ntaj, cov tub rog twb los nyob sab nraud nyas xauj zom zaws lawm. Txawj Vam mloog zoj xwb nws yeej paub hais tias muaj neeg nyiag soj nws. Ces Txawj Vam txawm muab rab ntaj dawb uas yog rab ntaj txov rab ntaj noj ntshav ntawd pav khaub hlab qhwv tsuag tsuag tag nrho, ev kiag rau nraum xwb pwg thiab sia kiag nws rab ntaj rau ntawm duav. Txawj Vam thiaj li reg ntxiag rov qab tuaj txog ntua rau pem vaj loog no. Thaum no Txawj Vam thiaj li cev kiag rab ntaj ntawd rau Txoov Thawj Tswj. Txoov Thawj Tswj thiaj li muab cov khaub hlab nthuav tsuag tsuag saib kiag tag nrho. Ces Txoov Thawj Tswj thiaj li hais tias, zoo, rab ntaj ntawm no yog rab ntaj thaum ntawd uas Tooj Pov coj tiag, zoo kawg nkaus li. Ces thaum no Txoov Thawj Tswj Zeb Dub thiaj li sawv tsees thiab muab rab ntaj ntawd yos mus yos los nrov fij fwj. Txoov Thawj Tswj thiaj li muab rab ntaj hom zog tuaj mus rau ib ce kaum rooj ntoo kub twg. Thaum no Txoov Thawj Tswj tsa hlo rab ntaj tib ntag tuaj mus rau ce kaum rooj ntawd, tiam sis tib teb ua nws rab ntaj nplees plaws nrov nrheeb. Txoov Thawj Tswj saib zoj ce kaum ntoo ntawd, ce kaum rooj ntoo kub twg ntawd phib phib xwb tsis ua li cas, ho rab ntaj ces zuav, tus hniav ces zuav zog lawm ntag. Thaum no ua rau Txawj Vam poob siab nthav, Txoov Thawj Tswj thiaj li luag nrov nrov thiab hais tias, Yog lawm, rab no ces yog rab ntaj txov rab ntaj noj ntshav tseeb tiag lawm ntag. Txawj Vam nws tsis tau paub hais tias rab ntaj txov rab ntaj noj ntshav yuav qog qeb thiab yuav muag npaum li ntawd, yuav zoo npaum li ntawd li. Txawj Vam thiaj li hais tias, Txoov Thawj Tswj, vim li cas koj thiaj li muab rab ntaj ntawm ko sim rau lub ce kaum rooj ko? Txoov Thawj Tswj thiaj li hais tias, Thaum kuv nyuam qhuav ntes thiab tua tau Tooj Pov, kuv pom rab ntaj ntawm no, kuv muab sim yog ib rab ntaj npub npub thiab yog ib rab ntaj txhuas dog dig xwb, kuv thiaj li muab pov tseg yam saib nws tsis raug nqi. Hnub no rov qab tau pom nws zoo li no, ua rau kuv zoo siab kawg nkaus hais tias rab no yog rab ntaj txov rab ntaj noj ntshav tseeb tiag lawm ntag. Rab ntaj ntawm no raws li paj pawg li ntsam hais rau thawj txiv tsav xwm Vam Lauj hais tias, nws yuav yog ib rab ntaj muag muag xwb, siv tsis rau dab tsi, yog siv rau lwm hom cuab yeej mas yeej kov tsis yeej lwm tus hlo li. Tiam sis nws yuav txawv hlo qhov ntawd yog hais tias siv nrog rab ntaj noj ntshav. Rab ntaj noj ntshav yog hais tias siv nrog lwm hom cuab yeej lawm, mas nws yuav npaum nkaus li hlau txiav kav tsawb xwb. Tiam sis yog coj los siv nrog rab ntaj txov rab ntaj noj ntshav uas yog rab ntaj txhuas ntawm no lawm, mas nws ho muag npaum nkaus li kav tsawb tsuav nrog hlau ib yam nkaus xwb thiab. Zoo kawg nkaus, zaum no yog rab ntaj tseeb tiag lawm ntag. Thaum no Txoov Thawj Tswj thiaj li muab rab ntaj plhws zog pem hauv paus no ti nkaus nram ntsis, ces Txoov Thawj Tswj thiaj li nam ntxiag los rau pem hauv ntej sawv ntseg ntsos ntawm Txawj Vam ib sab. Ces Txoov Thawj Tswj thiaj li hais tias, Txawj Vam mloog ntawm no, cia li txais rab ntaj ntawm no mus thiab tua kom tau nyuag Lwm Xeeb ntawd. Ces Txawj Vam thiaj li hais tias, Txaus, nyuag yaus mam li ua kom tau li. Txoov Thawj Tswj thiaj lus txib. Ces Txawj Vam thiaj li txais nkaus rab ntaj ntawm Txoov Thawj Tswj. Thaum no Txawj Vam thiaj li mam saib kiag qhov uas rab ntaj phib ntawd ua ciav rab ntaj no yeej cuag nkaus li muaj sia thiab ntag. Qhov uas zuav ntawd cia li maj mam rov qab su tuaj thiab maj mam rov qab nqawm kiag li qub lawm. Nws zoo yam li tej hom hlau lossis hom kuab uas zoo zoo ntawd es koj muab tsoo pluav lawm tab sis ib pliag rov qab su tuaj. Txawj Vam thiaj li hais rau Txoov Thawj Tswj hais tias, Txoov Thawj Tswj, yog lub sij hawm ntawd nyuag Tooj Pov no txhob siv rab ntaj ntawm no, es nws siv rab ntaj noj ntshav mas ntshe thaum ntawd koj cov tub rog ntshe twb yuav kov tsis yeej thiab. Thaum no Txoov Thawj Tswj thiaj li luag nrov nrov thiab hais tias, Yog, tiam sis nyuag Tooj Pov ntawd tsis muaj peev xwm yuav mus kov thiab plhws tau rab ntaj noj ntshav ntawd hlo li los, vim hais tias nws twb tuag mus lawm. Zaum no tshuav nws tus tub tab tom yuav tuag lawv nws qab mus thiab. Ces thaum no Txawj Vam thiaj li hais tias, Au, yawg hlob, tiam sis nyob li ntawd Lwj Xeeb tus txiv ntxawm ne, thiab plaub nyuag uas muaj plhus uas saib tsis taus koj ntawd uas tseem tso me nyuam mus nrog pab pawg hma dawb ntawd yuav rov qab los tawm tsam koj ntawd ne, ho yuav ua li cas rau lawv? Txawj Vam, koj twb yog ib tug thawj hauv rog ne, koj kuj sim xav seb yuav ua li cas. Thaum no Txawj Vam thiaj li hais tias, Txoov Thawj Tswj, nyuag yaus xav hais tias tua kom tau huab tais cov hlab tes hlab taw ua ntej tso. Tom qab ntawd cov ntsej muag laus ntawd yeej yuav tsum tsis muaj chaw khiav xwb, mas ntes coj los tua xyaw huab tais los yeej tau tib yam nkaus. Thaum no Txoov Thawj Tswj thiaj li luag nrov nrov thiab hais tias, Txawj Vam, koj mas thiaj txawj yog hais tau haum kuv siab kawg. Ces Txawj Vam thiaj li hais rau Txoov Thawj Tswj hais tias, Txoov Thawj Tswj, tiam sis nyuag yaus xav tau nyuag yaus xya leej tub rog rov qab thiab. Txoov Thawj Tswj thiaj li hais tias, Au, koj hais txog Xyoob Tswb lawv los? Kuv twb tso lawv tag lawm. Koj cia li coj kuv cov lus txib no mus coj Xyoob Tswb lawv thiab. Npam peb hnub tom ntej no nej cia li raws qab mus tua kom tau nyuag Lwj Xeeb ntawd rov qab los. Ces thaum no Txawj Vam thiaj li hais tias, Ua li ntawd thawj coj. Thaum no lauj, nyob li ntawd Lwj Xeeb nws maj nroos rov qab los mus rau puag nram nroog. Lwj Xeeb ces tsis paub hais kiag ceev kawg nkaus, tsuas yog pom cov nplooj nrov rib ruaj rib ruaj, ho pom yim muaj pliag zes muaj pliag ntawm tej plawv zoov nrov vij vwg los mus. Tej tsiaj qus noj noj zaub nyob rau ntawm tej ntug zoov Rau tsij rhuaj nram pob tw ua rau cov tsiaj khiav kiag ib sab rau nram hav, tig los saib twb tsis pom Lwj Xeeb, tsis pom dab tsi nyob nram qub qab hlo li. Lwj Xeeb twb khiav los mus dhau. Lwj Xeeb rov qab los txog ntua rau nram Lwj Xeeb txiv ntxawm lub vaj loog. Thaum no lub Lwj Xeeb saib zoj qhov rooj kaw nti, Lwj Xeeb thiaj li nyas quav txias nce tus laj kab nto plaws rau saum lub ruv laj kab ntawd. Mas cov laj kab txheej thaud yog cov laj kab nom tswv luag tej ua hauj lwm rau hauv tsoom fwv mas yeej muaj nyiaj los xauv laj kab thiab vov tus laj kab ntawd ua tus tsev tib si rau. Lwj Xeeb thiaj li maj mam nkag npaum nkaus li tus kab poj laug tsov saum tes qaum tsev. Thaum no Lwj Xeeb thiaj li los mus rau tom lub tsev, lub tuam tsev uas teev hawm tej poj yawm xwb txoob, ua ciav hnov tej me pa xyab mas tsw au niab. Lwj Xeeb thiaj li maj mam nqis los mus rau hauv lub tuam tsev. Thaum no Lwj Xeeb mam li saib kiag los mus rau pem hauv plag, ua ciav Saub Lwj Xeeb tus kwv Pov lub npe nyob rau pem, nrog rau cov hmoov xyab thiab tej txiv hmab txiv ntoo txawb rau ob sab ncho au niab lawm xwb. Ho Lwj Xeeb tus kwv Pov lub cev ces twb raug coj mus faus tiav tag. Lwj Xeeb os thiaj li los txhos caug ntua, ces Lwj Xeeb thiaj li quaj kawg nkaus. Lwj Xeeb xav zoj tias ib sim neej ua ciav leej twg los yeej yuav tuag tso nws tseg xwb es los yog nws hmoov phem dhau lawm, mus txog qhov twg neeg thiaj li tuag txog qhov ntawd. Lwj Xeeb pog los tuag, niam thiab txiv los tuag, niam qhuav txiv qhuav los yeej tuag, Lwj Xeeb tus muam los tseem tuag lawm thiab. Los txog ntua rau Lwj Xeeb tus kwv Pov no los haj tseem tuag tso Lwj Xeeb tseg. Lwj Xeeb quaj thiab chim siab kawg nkaus lauj. Ua ciav Lwj Xeeb tus txiv ntxawm twb sawv los nyob nram qub qab ntsia ntsia, ces txawm hais tias, Me tub Lwj Xeeb, yog koj los? Lwj Xeeb thiaj li maj mam sawv tsees thiab tig hlo los. Lwj Xeeb thiaj li hais tias, Txiv ntxawm, leej twg yog tus tua kuv tus kwv Pov? Thaum no Lwj Xeeb tus txiv ntxawm thiaj li hais tias, Me tub, txiv huab tais nws mob siab thiab chim siab kawg nkaus, nws twb tso tub rog thiab tub ceev xwm tuaj soj ntsuam tom qab tej teeb meem no. Tiam sis txiv ntxawm ntseeg hais tias yuav tsum yog tsoom fwv loj nyob tom qub qab tim Thaiv lawm, thiaj li ua rau tub ceev xwm soj tsis tau qab taug tsis tau lw. Txiv ntxawm yeej ntaus nqi tawm, tiam sis tsis muaj tsab peev xwm yuav hais lub npe tawm los rau koj me tub. Lwj Xeeb thiaj li hais tias, Nws yog leej twg, txiv ntxawm? Thaum no Lwj Xeeb txiv ntxawm thiaj li hais tias, Tus nyob tom qub qab ntawm tej teeb meem no tag nrho, txiv ntxawm ntseeg hais tias yeej yuav tsum yog Txoov Thawj Tswj Zeb Dub xwb ntag. Hnub ntawd peb tsev neeg raug ntes tag nrho, yog hais tias tsis pom koj, ces ntshe koj txiv ntxawm thiab koj niam ntxawm peb twb yuav raug luag muab tua kom tuag kom tas. Tiam sis me tub Pov, hnav koj cev khaub ncaws, thaum uas peb mus pem vaj loog huab tais koj hnav sib tw ntawd uas koj muab rau nws nkag los rau hauv lub vaj loog, thaum cov tub sab ntawd tab tom muab koj niam ntxawm peb ntes pav tag, tub Pov thiaj li hais tias yog xav ntes Lwj Xeeb xwb ces Lwj Xeeb nyob ntawm no lawm, coj Lwj Xeeb mus tso sawv daws. Lawv thiaj li muab koj tus me kwv Pov tua tuag lawm. Koj tus me kwv Pov tsim muaj txiaj ntsig loj kawg nkaus rau peb tsev neeg ntawm no me tub. Tiam sis cov niag ntsej muag dev liam txwv ntawd haj tseem cem rau koj tus kwv hais tias me nyuam liab xwb es yuav ua cas los tom yeej tsov. Thaum hnov dheev li no, Lwj Xeeb thiaj li hais tias, Txiv ntxawm, nws hais li cas no? Thaum no txiv ntxawm thiaj li hais tias, Nws hais tias me nyuam liab yuav ua cas los tom yeej tsov no. Thaum hnov dheev li no ua rau Lwj Xeeb rov qab nco dheev txog thaum lub sij hawm uas Lwj Xeeb thiab nws tus txiv ntxawm mus rau pem vaj loog huab tais es tab tom yuav mus sib tw ntawd, es nws nyob ntawm lub rooj vag zov saib cov tub sib tw tab tom yuav nkag mus rau hauv lub tiaj suab puam sib tw ntawd. Nws yog tus sawv nyob rau sab laug ntag. Thaum lawv sawv daws twb nkag mus rau hauv lub zeeg tiaj sib tw tag lawm, Lwj Xeeb yog tus nkag lawv qab. Tus tub zov rooj vag ntawd hais rau Lwj Xeeb hais tias, Cia li rov qab, ib tug me nyuam liab li koj xwb es yuav ua cas tom yeej tsov? Lwj Xeeb thiaj li hais rau Lwj Xeeb txiv ntxawm hais tias, Txiv ntxawm, nws yuav tsum yog tib tug xwb. Txiv ntxawm thiaj li hais tias, Tib tug li cas me tub? Lwj Xeeb thiaj li hais tias, Tus hais li ko ces txawm yog tib tug uas thaum nyob rau pem txiv huab tais lub koob tsheej nws lub hnub nyoog ntawd, es tus tub zov rooj vag nyob rau sab laug saib sawv daws tab tom nkag mus sib tw. Nws twb tau hais li ntawd ko rau kuv ib zaug thaum nws pom kuv cev khaub ncaws ntawd. Nws luag thiab hais li ntawd rau kuv. Nws hais tias me nyuam liab yuav ua cas tom yeej tsov, tib yam nkaus li koj hais ntawd ko ntag. Thaum no txiv ntxawm Cai thiaj li hais tias nws hais li ntawd rau koj los? Tus ntawd ces nws twb yog huab tais ib tug tub rog uas huab tais ntseeg siab tib yam nkaus thiaj li tso los zov rooj vag ntag lauj. Lwj Xeeb thiaj li hais tias txiv ntxawm, ua koj puas paub txog nws? Txiv ntxawm thiaj li hais tias kuv paub kawg. Yog kuv nco tsis yuam kev, nws lub npe hu ua Soob Tswb no. Thaum ub nws yog ib tug nyuam ntsuag txom nyem xwb thiab, tiam sis nws kuj yog huab tais tib xeem. Huab tais thiaj li rub los ua ib tug tub qhe nyob rau vaj loog ntev thiab ntev tuaj, nws thiaj li raug nce qib los ua ib tug tub rog zov rooj vag li ntawd. Xav tsis txog tias nws tseem tsis ras xav, haj tseem ua phem saib tsis taus cov txom nyem, txog thaum kawg tseem mus tua neeg phem tog thiab. Lwj Xeeb thiaj li hais tias Soob Tswb no los? Thaum Lwj Xeeb hnov dheev lub npe xwb ces twb ua rau nws cheem tsis tau nws tus kheej li lawm. Lwj Xeeb nws xav zoj hais tias yog Lwj Xeeb tsis pauj kuv zaub ntsuab tam sim no, ntshe Lwj Xeeb tus txiv ntxawm tseem yuav ntsib, Lwj Xeeb tus txiv ntxawm thiab niam ntxawm nkawd tseem yuav ntsib teeb meem ib yam nkaus thiab. Ces Lwj Xeeb thiaj li hais tias, ua txiv ntxawm, yog li ntawd kwv Loo ne, tam sim no nws nyob rau qhov twg? Thaum no txiv ntxawm Cai thiaj li hais tias, me tub, koj tsis txhob txhawj txog koj tus me kwv Loo, koj kav tsij rau siab ntso ua koj lub luag hauj lwm. Nyob li ntawd me tub Loo, koj niam ntxawm mam saib xyuas thiab mam hlub. Ces Lwj Xeeb thiaj li mus saib nws tus kwv Loo. Thaum no tus niam ntxawm tsaug tsaug zog lawm, tiam sis nkawd kuj hlub kawg nkaus thiab, nkawd kuj coj Lwj Xeeb tus kwv Loo los nrog nkawd pw nyob rau hauv tib txaj, thiab nws twb tsaug tsaug zog lawm. Thaum no lauj, Lwj Xeeb thiaj li rov qab maj mam muab lub qhov rooj kaw nkaus cia. Ces Lwj Xeeb thiaj li hais tias, txiv ntxawm, neb muab me kwv Pov lub cev coj mus tso rau qhov twg? Ces tus txiv ntxawm thiaj li hais rau Lwj Xeeb hais tias, wb muab tso puag pem koj niam thiab koj tus muam lawm. Tiam sis me tub, hmo no lig lawm, kav tsij pw, kaj ntug tag kis txiv ntxawm mam nrog koj mus saib. Lwj Xeeb thiaj li hais tias, txiv ntxawm, tam sim no tsis zoo li thaum kuv tseem nrog neb nyob lawm. Kuv muaj kuv lub luag hauj lwm, kuv muaj kuv lub caij nyoog lawm. Yog li ntawd tej zaum kuv tsuas los ntsib koj li no xwb, kuv yuav rov qab lawm. Lwj Xeeb tus txiv ntxawm ces cheem tsis tau Lwj Xeeb, ces Lwj Xeeb thiaj li tawm hauv lub vaj loog tuaj mus rau puag pem Lwj Xeeb niam thiab Lwj Xeeb txiv lawv nrog rau Lwj Xeeb tus kwv Pov lawv lub ntxa lauj. Thaum Lwj Xeeb tuaj txog, Lwj Xeeb thiaj li tuaj mus pe hawm ib lub ntxa dhau ib lub ntxa. Ces nyob rau hmo no Lwj Xeeb nws thiaj li maub tuaj mus rau puag pem Soob Tswb lub ntxa, los mus raws li tej uas Lwj Xeeb tus txiv ntxawm tau piav qhia rau Lwj Xeeb. Ces thaum Lwj Xeeb tuaj mus txog rau puag pem Soob Tswb, nyob rau hmo no Soob Tswb tab tom mus tom ib lub khw haus cawv los, los txog twb lig lig. Soob Tswb los tib tug qau poj qau poog los txog rau ntawm qhov rooj, ua ciav Soob Tswb saib nws lub qhov rooj yeej kaw nti, lub qhov rooj uas yog lub rooj vag yuav nkag mus rau hauv tsev yeej kaw nti, tiam sis muaj ob lub teeb rau av nyob rau ob sab pom ntsa npluj nplis, pom leej twg sawv tib pob, tib tug nyuam yaus sawv tib pob nyob rau ntawd tos ntag. Soob Tswb thiaj li hais tias, Leej twg? Leej twg? Koj yog leej twg? Yog neeg los yog dab? Ua ciav Soob Tswb nyuam qhuav hais ob lo no xwb tab sis nam ntxiag tau los lawm ntag. Soob Tswb thiaj li thau hlo ntaj hauv hnab los thiab nthe nqho hais tias, Cia li nres ntawm ko na, tsis nres mas koj ntev koj tus peb ya, koj luv koj tus ob ya ntag. Los Lwj Xeeb yeej tsis nres li. Soob Tswb thiaj li tsa hlo ntaj teb ntag tuaj mus. Lwj Xeeb tib yog nws sab tes sab laug tuaj mus xwb ua ciav Soob Tswb sab tes uas nws txiav tuaj mus ntawd tu nrho nrog rau rab ntaj poob nrov nrib nrheeb rau hauv av, ua rau Soob Tswb mas quaj suab tuag luag. Lwj Xeeb thiaj li tib ncaws rau ntawm Soob Tswb qhov raws ua rau Soob Tswb txhos caug ntua. Lwj Xeeb thiaj li tsa hlo ko taw los teem nkaus rau ntawm Soob Tswb caj dab. Nyob rau thaum lub sij hawm uas Maum Nyaj Lwj thiab nws cov tub rog sau se tau faib ua peb pab mus rau peb lub zos lawm, pab xub thawj ncaim mus rau txoj sab laug. Ces cov uas xub ncaim mus rau txoj sab laug lawm muaj tag nrho yog 16 leej. Ho cov ncaim mus rau txoj lub zos uas nyob rau sab xis ces muaj tag nrho yog yim leej. Ho nyob li ntawm Maum Nyaj Lwj lawv pab uas mus rau lub zos nruab nrab, muaj tag nrho yog xya leej. Thaum no Maum Nyaj Lwm lawv kuj mus ntsib lub zos Hmoob uas yog ib lub zos tshiab. Cov niam cov txiv thiab cov kwv tij Hmoob uas los nyob tshiab yog los nraum lub zos qub uas Maum Nyaj Lwm lawv ib co tub rog tau ncaim mus rau sab xis ntawd lawm. Ces lawv pab no yog pab uas khiav sab nraud los mus. Ces thaum Maum Nyaj Lwm nws paub hais tias cov kwv tij uas los nyob rau lub zos tshiab no ces twb yog cov kwv tij uas los sab nraud lub zos uas nws tau txhib yim leej tub rog mus sau se nyob rau sab nraud lawm. Twb yog lub zos qub nraud khiav los mus xwb ntag, thiab vim yog lub zos qub ntawd muaj ib niam txiv tsov loj thiab txaus ntshai heev, txog rau qhov hais tias tsaus ntuj zuag xwb ces yeej los ncig yees rau tom tej ntug zej ntug zos, thiab tseem tau los tau yuav luag tas ib yim Hmoob tshuav kiag tib tug ntxhais thiaj li tseem khiav dim ntawm qhov tsev lawm xwb. Ces lawv lub zos thiaj li ua siab tsiv tawm kiag hauv lub zos ntawd los mus lawm. Ces thiaj li mam los nyob tsheej ib lub zos tshiab no lawm. Thaum Maum Nyaj Lwm nws paub li no lauj, nws mam li tig txhawj txog nws cov tub rog uas mus rau lub zos qub ntawd lawm, hais tias xyov tsam no mus zoo li cas lawm, tab tom tav su dua. Ces Maum Nyaj Lwm lawv thiaj tau txib neeg thiab sawv kev nrog lub zos tshiab no rov qab tuaj mus rau lub qub zos. Taug qab caum cov tub rog qab tuaj mus lauj, xyov tsam no nws cov tub rog tuaj mus txog rau nraum lub zos sab nraud, nyaj tsam lawv lam tuaj ntsib kev phom sij li cas, vim rau qhov hais tias ib niam txiv tsov ntawd mas tsis yog cov tsov qus dog dig, tiam sis yog cov tsov muaj dab tom neeg lawm. Thaum no lauj, nyob rau puag nraum lub qub zos uas ncaim mus rau txoj qub kev mus rau sab xis ntxeev roob ntawd rau puag sab nraud, ib niam txiv tsov twb muab plaub tug tub rog uas mus so nyob rau pem nkawd lub tsev tom tuag tas lawm. Twb muab tom tuag, twb muab noj tag. Ces thaum no lauj, ces twb tig tuaj dawj lawv plaub yawg uas pw nyob rau lub tsev nram hav, vim rau qhov hais tias thaum xub thawj tuaj txog, ces ib niam txiv tsov uas txia uas tus pog thiab tus yawg laus laus ntawd nkawd lub tsev ti ti, ces lawv thiaj li sib faib ua ob pab mus pw, nyias pw nyias zoo li ntawd. Thaum uas ib niam txiv tsov ntawd rov qab ua txuj tuaj ntxias ntxias hais tias yuav xa hmo tuaj rau lawv noj no, tiam sis zoo qhov uas Maum Nyaj Lwm nws tau tso nws cov qhua neeb tuaj mus ua dab ntub npau suav rau Nchai tau pom txog tej teeb meem yuav tshwm sim ntawd, ces ua rau Nchai nws twb tau ceev faj. Thaum nws hnov dheev los ces thiaj li tab tom ncaj thaum lub sij hawm uas ib niam txiv tsov ntawd txia ua tus pog thiab tus yawg ntawd xa zaub xa mov tuaj, ces nws thiaj li los cheem tau tus yawg Txoov Thawj ua ntej thaum nws yuav qhib lub qhov rooj rau ib niam txiv tsov ntawd los rau hauv tsev lawm. Thaum ib niam txiv tsov ntxias ntxias tsis tau nkawd lauj, muaj lawv plaub leeg tiam sis ob tug ces yeej tsaug zog qaj qau nyo cuag tuag lawm xwb ntag. Tsov twb los phov tsev los dawj tsev dawj qhov rooj nrov kig kig kawg kaug. Cov qub tsev no cov kwv tij Hmoob twb tsis nyob tau ib tog xyoo lawm, tiam sis ntawm no yeej yog lawv tej qub tsev uas lawv ib txwm noj nyob pw rau hauv no, tiam sis lawv tsis teb tsaws chaw ces muab tso cia rau tom qab lawm xwb. Ces Hmoob tej qub tsev no tej phab ntsa nruab los yeej tseem khov khwb kho, tiam sis pas vov txaj chaw lawv muab yaws tag ces tsov tau nkag los nce saum tej txaj khawb ua lwj ua liam, khawb ua rau nruab plam tag yaws tag ua lwj ua liam, ces tsuas tshuav tej phab ntsa tej qhov rooj tseem nyob qhib lug cia xwb. Ces thaum lawv tuaj txog lub zos no, lawv thiaj li raug ib niam txiv tsov no cov khawv koob yees siv. Tej khawv koob muab lawv mooj tag, ua rau lawv twb tsis pom txog cov hneev tsov uas los tsuj tej qhov cub thiab los khawb tej kaum vaj kaum tsev. Lawv ntsia mas tseem zoo nkaus li lub tsev nruab tshiab khiv dawb paug, tiam sis qhov tseeb tiag ces yog lawv raug mooj lawm xwb lauj. Ces thaum no ib niam txiv tsov ntxias ntxias lawv tsis kam qhib qhov rooj ces thiaj li rho tes npuaj khawb tej phab ntsa ua rau nruab ces nrov kig kag, tsov ces nqov nyooj laws nrov nkhoom nraum zoov, ncig laws pem kwj tse, ncig yeeb tom toj tsev rov qab los rau nram qab khav, rov qab los hni hnia rau ntawm qhov rooj. Thaum no Nchai thiab yawg Txoov Thawj nkawd thiaj li mus tsa ob tug tub rog, lossis yog nkawd ob tug npawg uas twb pw tsaug tsaug zog saum txaj lawm. Nkawd muab ob tug npawg diaj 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 ntev loo, ob tug ces yeej tsaug zog cuag tuag lawm xwb. Thaum ob tug tseem sawv los mos mos qhov muag xwb, yawg Txoov Thawj saib kiag rau tim lub qhov rooj, tus txiv tsov twb cev kiag ntxig kiag tau nws sab tes los rau hauv tsev no lawm, los xuas zoj qhov xuas zoj qhov. Thaum no lub qhov rooj khoob nchuv ib sab, ib txoj ncau uas yog txoj ncau saum toj twb plam plhuav xoob zog, tsuas tshuav txoj ncau hauv qab tseem pav ruaj nreeg rau xwb. Tus yawg Txoov Thawj thiaj li thau hlo ntaj, thaum no mas ib leeg ib rab ntaj li na, vim rau qhov lawv yog cov tub rog sau se xwb ces lawv yeej npaj ntaj npaj hneev tib si. Nws thiaj li tsa hlo nws rab ntaj ya ntxiag tib tsuav tuaj mus rau ntawm tus yawg tsov sab tes. Tam sim ntawd ces yeej pom ntshav txuas ntso, tiam sis rab ntaj ces nrov nthaj rau ntawm tus tsov sab tes, pom pob txha dawb paug xwb no na, sab tes tsis tu thiab ntag. Tus tsov laub zog tes rov qab nyooj lawm ib suab xwb, tus tsov hnov mus kev nrov ntsiaj ntsiaj rau pem ntsiaj ntsiaj rau nrad, cov rau ces tsuj av nrov ntsiaj ntsiaj xwb. Thaum no lauj, tus tsov tam sim rov qab tsa hlo nws sab tes los nias nias lub qhov rooj, ces thaum pom dheev hais tias tus tsov txawm siv rov qab tsa hlo tes los nias lub qhov rooj, zoo yam li nws lub qhov txhab uas raug tsuav ib ntaj ntawd yeej tsis hnov mob li. Mas tus tsov no yeej tsis hnov mob tiag tiag na, vim rau qhov nws yog ib tug tsov muaj khawv koob hwj huaj, lossis yog lawv hu hais tias ib tug tsov dab xwb. Mas cov tsov dab no hu ua tej ntaj hlau dog dig no xwb, ces yeej ua tsis tau li cas rau tus tsov no li. Tus tsov no muab yaim yaim ob nplaig rau lub qhov txhab xwb ces lub qhov txhab twb rov qab pib nqawm, twb xab xeeb zom zaws rau lawm. Thaum yawg Txoov Thawj pom dheev li ntawd lauj, tus tsov nias zog lub qhov rooj ib tog qaij hlo los mus, tiam sis ib tog tseem pav ncau rau hauv, ces tog saud rua hlo tau hauv yuav plam tiag tiag li lawm thiab lauj. Thaum no yawg Txoov Thawj thaub qab zog ob ruam, tom thawj Nchai tsa tau ob tug sawv hnov lawm ces Nchai nyuam qhuav sawv tsees los kiag ntawm taw txaj xwb. Txoov Thawj tuav nkaus Nchai caj npab thiab muab Nchai thawb ntiag rau tim qhov rooj, hais Nchai hais tias kom cia li nias lub qhov rooj rau. Thaum no lauj, Nchai thiaj li muab kiag nraub qaum mus npuab kiag sab qhov rooj nias ntiag rau, ua rau lub qhov rooj rov qab kaw ntos zog. Tiam sis tam sim ntawd tus tsov sawv tsees tso kiag nws ob sab tes tib ntiag tuaj mus rau lub qhov rooj qhib plho, ua rau Nchai ces nkaug nroos nrov vij voog, nrov kig kloog rau tim qab txaj. Tus tsov ces twb muab nws ob sab tes nias ntiab tuaj mus, ua rau lub qhov rooj ces qhib plho, muab Nchai ntsawj vau nrov vij voog tuaj mus khwb rig ntso. Thaum tus tsov ob sab tes txawb kiag nrov kloog rau hauv tsev lauj, thaum no lawv mam li saib kiag rau tus tsov ntuj. Tus tsov ces luaj nkaus li cov ncaim nees uas thaum cov laus tu nyob rau hauv nkuaj nraub qaum tiaj ntees, puv nkaus lub qhov rooj lauj. Tus tsov lub cev ces puv nkaus lub qhov rooj, ib tog niag tseem ploj tag nyob rau nraum zoov tsaus ntuj dub nciab. Thaum no ces lawv peb yawg uas nyob rau tom taw txaj no, ib leeg ib rab ntaj ntawm tes los, tshee nyuj hnyo tsa tsis tau ntaj kom ntseg, ces tsov cia li cev tes los zuag zog, tsa tes los khawb zog. Tus yawg Txoov Thawj rub zog coj mus ntsiab ntho, hnov yawg lub suab quaj qw ntsaj kiag tib suab, hnov cov kaus hniav dhom daws rau cov pob txha nrov npij nphooj, muab yawg lauj zog rov qab rau nraum zoov. Nyob rau lub sij hawm tam sim ntawd lauj, Maum Nyaj Lwm lawv twb tuaj txog rau pem ntug zos. Ua ciav thaum lawv nqis lias saum roob los mus, lub hnub nyuam qhuav qaij nruv puag tim nta ntuj xwb, yeej yog yav yuav tsaus ntuj ntawd lawm, lossis yog yav tav su dua thaj tsam li npaim 3 moos ntawd lawm. Tiam sis lawv nyuam qhuav tuaj ib nyuag pliag ob peb nyuag ruam zoj xwb, ua ciav zoo nkaus li lub ntuj tam sim tsaus nyos tsaus nyos. Thaum no lauj, lawv twb tsis nco qab hais tias ua ciav yuav tsaus ntuj sai ua luaj li. Tiam sis Maum Nyaj Lwm mas nws muaj nws cov qhua neeb qhua yaig khov heev, thiab Maum Nyaj Lwm cov khawv koob neeb los yeej muaj zog heev. Tseem ceeb tshaj plaws ces yog Maum Nyaj Lwm tus tooj dub uas tus yawg Tooj Nchai tau faib rau Maum Nyaj Lwm, uas Maum Nyaj Lwm tau muab qhwv quav ciab ntsaws rau ntawm nws lub txwm nqa nrog ntawm nws ib ce. Thaum no mas Maum Nyaj Lwm lawv tuaj txog rau ntawm ntug zos ces tsaus ntuj kiag lawm lauj. Tus thawj tswv zos thiab lawv sawv daws txawm tias, Ab, tsaus ntuj lawm ces peb npaj tsau tso. Cas zoo nkaus li puas tab peb tuaj peb twb tuaj nrawm nroos hais tias kom tuaj txog ua ntej tsam pliag yuav tsaus ntuj no, cas txawm sim tsaus ntuj lawm tiag thiab. Tiam sis thaum no ces Maum Nyaj Lwm tus tooj dub uas Maum Nyaj Lwm txheev ntawd mas Maum Nyaj Lwm tus tooj dub no, no mas yog nws yuav sawv kev mus ib txoj kev twg, Maum Nyaj Lwm tus xib fwb yawg Tooj Nchai yeej hais rau Maum Nyaj Lwm hais tias, Me tub Maum Nyaj Lwm na, yog hais tias koj yuav sawv kev mus ib txoj kev twg, koj cia li muab koj tus tooj dub no tsa, tsa kom nws sawv ua koj ntej mus. muaj dab tsi nws yuav qhia rau koj yog hais tias koj tsis tau luag lossis yog koj xav hais tias txoj ncauj ke no muaj tsov rhiab no ces koj yeej meem txheev yeej meem txhib kom nws ua koj ntej ntag. Ces tus yawg Tooj Nchai no los khawv koob yeej siab kawg nkaus na, nws yeej tau qhia rau Maum Nyaj Lwj txhij txhua, vim Maum Nyaj Lwj yog nws thawj tug pej zeej uas nws cov ceg neeb kho thiab muaj hwj chim kawg nkaus, thiab vim nws paub hais tias Maum Nyaj Lwj yog ib tug tswv feej uas sawv nyob rau tiam cuaj, ces nws thiaj li qhia tag nrho nws cov khawv koob txuj ci rau Maum Nyaj Lwj tsis zais. Txawm hais tias yuav tsis tshaj lij npaum li Vaj Xeeb cov los kuj yeej tsis yog dog dig thiab. Ces Maum Nyaj Lwj thiaj li siv Maum Nyaj Lwj tus tooj dub ntawd. Thaum lawv tuaj txog ze rau ntawm lub zos no ces Maum Nyaj Lwj tus tooj dub twb qhia rau Maum Nyaj Lwj rau sab ntsuj plig lossis yog sab uas ntawm Maum Nyaj Lwj cov khawv koob lawm. Ces thaum no Maum Nyaj Lwj thiaj li hais kiag rau tus thawj tswv zos thiab cov kwv tij uas tuaj ntawd hais rau lawv sawv daws, nrog rau Maum Nyaj Lwj rau leej tub rog tib si. Maum Nyaj Lwj hais rau lawv hais tias, ua li no na, tsis tas peb yuav npaj tsau li. Ib nyuag pliag ib nyuag chim yog tias tsaus ntuj lawm tiag tiag peb mam li npaj tsau. Tiam sis tam sim no tsis tau tsaus ntuj na, lub hnub nyuam qhuav qaij nroos puag tim npoo roob xwb, peb kav tsij maj nrawm nroos mus. Ces tus thawj tswv zos thiaj txawm hais rau Maum Nyaj Lwj hais tias, o, tub Maum Nyaj Lwj, koj hais dab tsi li ko? Tam sim no peb pom kev ob dag deb pem hauv ntej lawm xwb las as. Yog cia tsaus tshaj no thiab peb yuav tsis tau luag lawm. Txawm peb yuav coob los ib rab phom kom zoo peb tsis muaj nrog luag. Peb tsuas nqa tej niag ntaj tej nyuag hneev no xwb, mas peb yuav tau tawm tsau thiaj li pom kev mus thiab thiaj li yuav tau luag na. Tsaus ntuj lawm peb kav tsij xuas kev mus kom ti nram zos, rov qab mus dawj kuv lub qub tsev mus pw rau hauv xwb. Tam sim no nyaj neeg tseem yuav nyob li qub vim peb nyuam qhuav los tsis ntev no xwb. Ho qhov uas yuav rov qab mas tsis khwm li lawm lauj chim no, vim tsaus peb ntuj lawm. Thaum no Maum Nyaj Lwj thiaj li hais rau tus txiv xeev laus ntawd hais tias, cia ua li no thawj tswv zos, tam sim no mas muaj qee yam qhia rau kuv hais tias lub zej lub zos ntawm no yog luag li lawm, yog luag muaj luag tswv kav tswj lawm, tiam sis peb neeg nkag mus rau hauv lawm peb yuav tsum tau txeem mus. Ces cia ua li no na, kuv ua me ntsis txuj mem tuav ceev thiab tiv thaiv peb tso, vim luag heev kawg nkaus li. Ces thaum no Maum Nyaj Lwj thiaj nce zog kiag rau pem qaum kev, ncaj qaub das kiag tau ib tug ceg txiv duaj. Ces Maum Nyaj Lwj thiaj li coj los tshuab tsuj tsuaj tshuab tsuj tsuaj ib zaj khawv koob rau tag nrho. Maum Nyaj Lwj txawm muab kiag rhe nplooj txiv duaj ntawd coj los de kiag ib leeg peb daim nplooj. Ces Maum Nyaj Lwj txawm muab cov nplooj txiv duaj ntawd rhais zom zaws rau ntawm lawv tej duav siv thiab tej nqaws tsho lauj. Lawv txawm ntsia ntsia rau Maum Nyaj Lwj, ces ua ciav tam sim ntawd xwb cuag nkaus li lub ntuj rov qab kaj zuj zus kaj zuj zus npaum nkaus li cov huab rov qab tshem. Thaum xub thawj mas zoo nkaus li yeej tsaus ntuj nti vim nyob rau hauv plawv zoov, ces cuag nkaus hnub yeej poob lawm. Tiam sis ua ciav rov qab kaj zus kaj zus, lawv mam saib rau puag tom ncauj ke no rov qab pom qab ntug dawb paug, tab tom tu duab tshav ntuj ntsa daj li puag tom ncauj ke tuaj ti nkaus puag tom lawv ko taw. Lawv sawv daws mam li sib ntsia zom zaws thiab hais zom zaws hais tias, ua, ua ciav yuav txawv ua luaj li. Puag ta no zoo nkaus li twb tsaus ntuj kiag lawm, cas chim no ho zoo li yam li huab ntim hnub es huab tshem lawm xwb. Maum Nyaj Lwj thiaj li mam hais rau lawv sawv daws hais tias, peb sawv daws cov tuaj ze rau ntawm lub zos no raug mooj lawm, tiam sis sawv daws tsis txhob ntshai, zaum no luag yuav ua tsis tau li cas rau peb. Vim kuv twb tau thov yawg Txoov Kav Thawj Siv Yis lub qhov muag thib peb los roos peb lawm, luag yuav tsis muaj dab tsi ntis tau peb qhov muag lawm. Yog li no peb tsis txhob ntshai. Mas thaum lub caij nyoog no Maum Nyaj Lwj nws muaj txuj thiab, tiam sis mas nws cov txuj kuj tsis tau siab luaj twg, kom nws cia li muaj peev xwm mus tawm tsam yeej ob niam txiv tsov dab uas loj thiab heev kawg nkaus ntawd na. Ces Maum Nyaj Lwj kuj tsuas txawj siv tej uas nws tus xib fwb Yawg Tooj Chai tau qhia rau nws xwb thiab. Qhov uas khov tshaj ces yog nws mus rau sab ntsuj plig siv nws cov khawv koob neeb, ho dua ntawd lawm ces tsuas yog nws tus tooj dub ua tus tiv thaiv nws xwb. Thaum lawv cov qhov muag rov qab pom kev tseeb, rov qab paub hais tias tam sim no twb tsis tau tsaus ntuj, ces lawv sawv daws thiaj li tuaj nrawm nroos rau tom zos lauj. Mas tuaj yuav txog rau tom zos no, tuaj hla ib tug nyuam kwj ha, ha iav tsis tsawv. Lawv mam saib rau cov hneev taw cov kwv tij nyuam qhuav tuaj dhau li ib nyuag tav su ntawd xwb, yeej tsis muaj neeg tuaj ntev lawm. Tiam sis tus hneev tsov uas lawv cov kwv tij qab no tuaj mus rau hauv lub zos no, los sis yog nyob tom kev tos es cov kwv tij tuaj dhau ces lawv qab los xwb. Lawv mam saib ces ntuj, tus hneev tsov ces tsis pom qab hais, loj tim ua loj, kawg hais tias ua nrhab teg, khwb twb tsis tag tus hneev tsov, tsuj av ces zawj qees tuaj mus. Thaum no lawv sawv daws ces sib sib ntsia ua qhov ncauj xyu lug xwb. Thaum no ib txhia cov siab me ces twb hais zom zaws, Ub, zoo li no ces peb tsis tas caum mus li lawm, peb kav tsij rov qab lawm xwb, cheem tau tsis tau li. Tiam sis mas thaum no lawv tuaj ze zos lawm na. Lawv tuaj ze zos lawm ces thaum no lawv pom cov hneev tsov los sis ob tug hneev tsov no loj dhau lawm. Lawv yeej ntaus nqi hais tias cov kwv tij uas tuaj hla dhau rau tom lub zos tod lawm ces, rau tom lub qub zos ntawd lawm ces tsis tas yuav caum qab li lawm, ntev tav chim no ntshe xyov cov kwv tij zoo cas tag lawm. Kav tsij rov qab ua ntej thaum yuav tsaus ntuj xwb, vim tam sim no ces lub hnub tshuav kiag peb plaub nti tim npoo roob lawm xwb lauj. Ua ciav tam sim ntawd txawm hnov suab tsov nyooj lawm, hnov ib lub suab qw ntsaj kiag ib suab. Maum Nyaj Lwm mloog zoj ua ciav lub suab ntawd thauj nkaus li Txoov Thawj lub ntag. Thaum ntawd ces hnov kiag Txoov Thawj lub suab ntsaj kiag quaj qw ib suab nrov nrov, ces suab tsov nyooj lawm. Thaum no ces twb yog thaum tus tsov ntsiab ntho tau Txoov Thawj ho tshuav lawv peb leeg nyob hauv tsev, ces tus tsov twb lauj hlua Txoov Thawj tawm plaws rov rau sab nraum no. Thaum no Maum Nyaj Lwm thiaj li saib zoj tsis tau lauj. Maum Nyaj Lwm thiaj li hais rau lawv sawv daws hais tias, Peb txhob rawm maj rov qab nawb, tam sim no tshuav kuv cov kwv tij tseem nyob rau tod, peb ua tiag sib pab ua luag mus coj kom tau kuv cov kwv tij rov qab los. Ces tam sim no lauj, lawv txawm hais zom zaws hais tias tsov nyob tod lawm na. Peb cov ntaj no ces yog thaum mus pom tus tsov ntawd ces zoo yam li tej nplooj nqeeb nplooj tauj uas muab coj mus tshum tus tsov xwb, yeej ua tsis tau li cas. Thaum no Maum Nyaj Lwm thiaj li thau hlo nws lub txwm coj los qhib kiag, tau kiag nws tus tooj dub ntag. Ces lawv sawv daws txawm ntsia seb Maum Nyaj Lwm yuav ua li cas. Maum Nyaj Lwm thiaj li muab kiag nws tus tooj kub uas qhwv quav ciab ntawd coj los tuav kiag rau ntawm xib teg zuaj kiag, ces nws txawm tshuab tsuaj tsuag tshuab tsuaj tsuag ib txoj khawv koob rau. Mas Maum Nyaj Lwm txoj khawv koob no yog ib txoj khawv koob lus Suav nkaus nkaus xwb na. Maum Nyaj Lwm txoj khawv koob lus Suav no yog tsa kom tus tooj dub ntawd nws txia ua neeg mus na. Nws thauj nkaus li thaum uas Maum Nyaj Lwm yuav sawv kev tuaj es Maum Nyaj Lwm txheev kom tus tooj dub no nws taug kev ua ntej tuaj muaj dab tsi ces qhia rau Maum Nyaj Lwm. Mas Maum Nyaj Lwm tus tooj dub no yog tias nws taug kev ua ntej tuaj lawm, mas cov neeg muaj txuj no mas yog tuaj dhau kev es tuaj txaus kev nrog tus tooj dub no mas yuav pom nws na. Yuav pom nws tiam sis yuav tsis pom zoo li cas, tsuas yog pom zoo nkaus li Maum Nyaj Lwm ntag. Yuav pom zoo nkaus li Maum Nyaj Lwm nws tuaj ua ntej lawm, mas txawm cov neeg txawj khawv koob los lawv yuav tsis paub hais tias ntawd yog tus tooj dub, lawv yuav xav hais tias yog Maum Nyaj Lwm no. Tiam sis thaum lawv twb dhau tus tooj dub es ho tuaj ntsib Maum Nyaj Lwm, mas lawv thiaj li mam paub hais tias Maum Nyaj Lwm no muaj khawv koob thiab nws tus khawv koob tuaj ua ntej lawm. Mas cov neeg txawj txoj khawv koob uas Maum Nyaj Lwm txheev no, no mas thiaj li paub hais tias ntawd yog dab tsi xwb no na. Ho txawm yog cov neeg txawj txuj txawj khawv koob los yog hais tias nws pom xwb no ces nws yuav tsis paub hais tias ntawd yog Maum Nyaj Lwm tus tooj dub uas Maum Nyaj Lwm nws txheev kom sawv kev tuaj mus ua ntej. Ho yog hais tias cov neeg tsis muaj txuj ces haj yam yuav tsis pom dab tsi li. Tiam sis Maum Nyaj Lwm tus tooj dub no mas yog nws tuaj mus ntsib dab ntsib tsov los sis yog ntsib kev phem dab tsi nyob pem hauv ntej, ces yeej yuav deeg kiag rau Maum Nyaj Lwm kom nws paub txog hais tias pem hauv ntej muaj dab tsi. Ho yog tej neeg dog dig xwb no ces yeej yuav tsis chwv dab tsi. Yus yeej yuav tsis hnov, yog lawv tuaj ntsib kiag yus mas yus thiaj paub hais tias o, muaj neeg tuaj dhau kev xwb. Ho yog txij li cov neeg muaj txuj mus rau dab tsov lawm ces thiaj li qhia tau, thiaj li deeg txog Maum Nyaj Lwm xwb. Ces thaum Maum Nyaj Lwm nws txheev kiag nws txoj khawv koob Suav ntawd rau nws tus tooj dub ntawd tag nrho, ces thaum no Maum Nyaj Lwm tsis yog hais tias tso cov ntsuj mus xwb, tiam sis Maum Nyaj Lwm muab tus tooj dub ntawd nthuav kiag rau ntawm nws xib teg, muab sab xib teg coj los nthuav kiag. Maum Nyaj Lwm muab teg npuaj kiag rau hauv tus hneev tsov, ces muab av xuab xuab rau, ua rau tus tooj dub ntawd ploj kiag rau hauv tus hneev tsov lawm na. Thaum no lauj, nyob li ntawd cov kwv tij uas lawv saib Maum Nyaj Lwm ua nws txoj khawv koob ntawd, ces kuj yeej pom hais tias Maum Nyaj Lwm tsuas tshuab khawv koob rau nws tus tooj dub los sis yog ib thooj niag quav ciab dab tsi dub nciab ntawd tag ces nws muab faus rau hauv av lawm xwb, muab faus rau tus hneev taw tsov lawm xwb. Maum Nyaj Lwm thiaj li hais rau lawv sawv daws hais tias, Peb tos ib nyuag pliag na, tsis txhob ntshai, peb sawv daws kav tsij tos ib nyuag pliag. Kuv twb tau tso kuv ib tug peeb zeej neeb mus lawm. Yog hais tias mus tau peb mam li mus, yog mus tsis tau peb rov qab na. Tiam sis nej sawv daws sam xeeb tsis txhob ntshai, peb kav tsij nyob twj ywm ntawm no tos ntag. Thaum no lauj, nyob rau tom lub zos uas tus tsov nws ncig rawv sab nraum no nruab hnub nruab nrig ntag, tiam sis lawv cov nyob sab hauv ces tsaus ntuj nti xwb lauj. Thaum tus tsov muab tus yawg Txoov Thawj lauj zog lawm, tsaus ntuj tsaus teb nti nyob rau sab nraum zoov, lawv yeej paub hais tias pab los pab tsis tau lawm, vim tus tsov tib kaug xwb ces ob tug kaus twb dhos daws, hnov pob txha tawg nrov mij nphooj xwb, tsov muab lauj zog lawm. Ces nkawd ob leeg thiaj li muab kiag qhov rooj kaw nrov nphaj rau. Thaum no tus uas hu ua Nchai es raug lub qhov rooj muab npuaj ua nws nkaug nroos ntawd, nws sawv tau los tsa taub hau los ntsia xwb, nws yeej pom hais tias tsov muab yawg Txoov Thawj tom rub rau sab nraud lawm, tsis pom qab pab li cas lauj. Lawv sawv daws ces sawv tib co me tshee nyuj nyo, hnov tus tsov lub suab cua tus yawg Txoov Thawj sab nraud thiab noj nqaij nrov npuj npawj, ho yeej tsis hnov Txoov Thawj ib suab ib pas li lawm, yeej paub hais tias tuag tib teg thaum uas tus tsov tib kaug ntawd lawm. Ua ciav tam sim ntawd lauj, txawm hnov hu hu tuaj ntag, hnov hu hu tom qub qab tom ncauj ke tuaj mus lauj. Txoov Thawj, Txoov Thawj, Nchai, nej dua twg tas lawm, nej puas tseem nyob lawm? Maum Nyaj Lwj lub suab kiag ntag lauj. Nchai mloog ntsoov, lawv sawv daws tsis hais ib lo lus li na, tiam sis koj los yeej paub kuv los yeej paub, ntawd ces txawm yog thawj tub rog Maum Nyaj Lwj lub suab ntag. Lawv yeej xav hais tias tsaus ntuj lawm Maum Nyaj Lwj yeej yuav tsis tuaj. Hmo no lawv ntsib ntau tsav ntau yam ces lawv yeej tsis ntseeg hais tias ntawd yog Maum Nyaj Lwj li ntag. Xyov tseem yuav tuaj tus dab tus swm zeej dab tsi tuaj ntxiv thiab lauj. Tiam sis ua ciav hu hu li ntawd tuaj ze zog, ntxiv li thaj tsam hais tias tuaj txog ntua rau pem tus pog thiab tus yawg uas ib niam txiv tsov no txia ua pem tsev pem lawm ntag. Tuaj txog pem nkawd lub tsev pem lawm, ces ua ciav txawm tuaj nres nroos rau pem, lub suab txawm tuaj ntsiag kiag rau pem lawm ntag. Lub suab tuaj ntsiag zoj rau pem, ntsiag zoj yeej tsis ntev ntag, rov qab hu kiag. Au, pog thiab yawg, ua ciav neb yuav tsis paub txaj muag, neb yuav tuaj cua plaub mag plaub mig thiab haus kua ntxhais nyob rau nraum zoov lam cum nrig li ne. Thaum no ces Nchai lawv peb yawg uas nyob rau hauv tsev sawv daws sib pab txheem qhov rooj ntawd txawm mloog zoj ua ciav Maum Nyaj Lwj lam tuaj nrog ob niag niam txiv tsov ntawd sib tham li ntawd lauj. Ces hnov kiag teb ntua thiab ntag, thaum no mas tsis hnov suab tsov nyooj lawv thiab cua nqaij nrov mij npawj li qub lawm. Ua ciav cia li hloov hlo los yog lub suab uas tus yawg laus li qub dua. Lub suab tus yawg laus ntawd txawm teb ntua rau Maum Nyaj Lwj hais tias, Ob, tub, koj yog leej twg? Koj yuav dhau kev ces koj tsis dhau lawm koj ncaj kev. Ua ciav koj tseem tuaj txog ntawm ko tseem tuaj hais li ko rau wb ob tug laus no thiab. Yog koj yuav dhau kev ces yeej meem dhau ncaj dhau ncees nawb. Wb niam txiv laus, wb tsuas nrhiav txaus wb noj xwb, koj txhob los thab tsam wb muab koj ntxuag cawv thiab. Nchai lawv thiaj xav zoj hais tias tus nraud nyaj yuav yog Maum Nyaj Lwj lawm ntag, tiam sis ua ciav ib niam txiv tsov no ho tsis ua li cas rau Maum Nyaj Lwj. Tiam sis qhov tseeb tiag ces tus nraud tsuas yog tus tooj dub txia ua Maum Nyaj Lwj xwb. Ib niam txiv tsov no yog dab yog tsov ces luag ntsia pom hais tias tus uas txia ua ntawd twb tsis yog neeg, xyov nws yog nws dab tsi txia ua xwb. Tiam sis Nchai lawv cov uas nyob rau sab hauv tsev no mloog, ua ciav zoo li Maum Nyaj Lwj yuav siab txia ua luaj li. Ces lawv txawm hnov Maum Nyaj Lwj teb ntua rau ib niam txiv tsov laus ntawd hais tias, Kuv tuaj no mas tsuas yog kuv tuaj coj kuv kwv kuv tij xwb, tiam sis neb ib niam txiv tsov laus ntawd ne, neb noj thiab tom cov neeg nyob hauv lub zej lub zos no los coob heev lawm. Neb tso kuv cov kwv tij los ces tso zoo zoo xwb, yog neb tsis tso mas kuv yeej tsis tseg neb ib niam txiv laus ntawm neb li ntag. Ua ciav tam sim no, tam sim ntawd xwb ces Nchai lawv cov yawg uas nyob sab hauv tsev hnov suab tsov nyooj lawv tam sim xwb ntag. Lub suab tsov nyooj lawv ntawd mas yog ib niam txiv laus xwb na. Nyooj lawv dhia tuam ya nram no tuaj mus, txog qhov khawb cov av mas dhia ya txij nqug nrov ntsiaj ntsiaj rau ntawm tej phab ntsa. Hnov lub suab ya nrov vwg nram no tuaj mus txawb ntua nrov kloog rau pem, tuaj mus ntsiab ntho tus Maum Nyaj Lwj pem ntawd na. Tiam sis mas ntsiab ntho ncho thawv thav, tso plhuav rau hauv rov qab sawv tsees xwb thiab ntag. Tus tooj dub uas txia Maum Nyaj Lwj ntawd khawm nkaus caj dab zawm, tiam sis ib tug los ntsiab ntho duav nchuav kiag, muab ncho thawv tho nrov pij poog pij poog tam sim tso plhuav rov qab sawv tsees xwb thiab. Tus tooj dub no mas nws tsis txawj muab ob tug tsov ntawd ntsiab nplawm tom, los sis yog yuav nrog ob tug tsov tawm tsam txij tog txij peg. Tiam sis mas tus tooj dub no mas nws yeej tsis txawj tuag, yeej tsis muaj qhov yuav ntshai ib niam txiv tsov no li ntag. Ib niam txiv tsov no muab tom ua nws nrov nkig khooj pob txha tawg nrov mij phooj, ntshav ces txuas ntso ncho, muab nplawm av nrov pig poog, tso plhuav cia rov qab sawv tsees, teb nqaij tawv rov qab xob xeeb zom zaws, khawm nkaus caj dab xwb thiab ntag. Txawm kiag tib qho siv siv zog khawm es khawm ruaj ruaj nplaum nkaus yeej tsis tso li xwb. Ces thaum no lauj, ib niam txiv tsov no koj rub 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 tau, khaws nkaus koj lawm, kuv rub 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 tau khaws nkaus kuv xwb. Nkawd muab tus tooj dub uas txiv ua Maum Nyaj Lwj no sib rub mos ntxeev tiaj ntxeev qaum nrov kig kig koog koog ntawd rau puag nram qab zog lawm lauj. Mas tus tooj dub no txawm nws yuav nrog ib niam txiv tsov no sib rub sib dua txij to txij peg npaum li twg los Maum Nyaj Lwj yeej ntsuas tau hais tias tam sim no tus tooj dub zoo li cas, ib niam txiv tsov zoo li cas lawm. Tiam sis mas tus tooj dub no tsis muaj qhov uas yuav tshaj li txog qhov muab ib niam txiv tsov no tua kom tuag los sis yog tawm tsam kom yeej, vim tam sim no Maum Nyaj Lwj cov txuj nws khov tsis tau txaus. Maum Nyaj Lwj cov khawv koob neeb mus rau sab ntsuj plig yeej muaj zog kawg, tiam sis yog yuav tawm tsam hais txog lub dag lub zog thiab sab yaj ceeb no, ces Maum Nyaj Lwj tseem tsis tau muaj khawv koob txuj ci dab tsi ntau li na. Tsuas yog txawj me ntsis li hais uas tus xib fwb Tooj Nchai tau qhia rau Maum Nyaj Lwj ntawd xwb. Ces thaum no Maum Nyaj Lwj thiaj li paub hais tias tseem tshuav lawv peb leeg tseem nyob hauv tsev, ho dua li cov ces tuag tas lawm lauj. Maum Nyaj Lwj thiaj li hais rau lawv sawv daws hais tias tseem tshuav kuv ob peb tug kwv tij tseem nyob tom zos tod, tam sim no zoo caij zoo nyoog lawm, peb kav tsij maj nroos nroos mus tos kom tau lawv na, tos kom tau lawv tso peb kav tsij rov qab los mus ua ntej thaum tsis tau tsaus ntuj thiab tsis tau lig heev tshaj no. Ces lawv sawv daws thiaj li khiav vij voog tuaj mus. Thaum lawv tuaj txog ntua rau sab nraum no saib ua ciav, ub, tsw nyoos ntxiag yoov ces ya ntog nqeeg. Nyob rau ib lub nyuam tsev pem qaum kev, lub tsev no ces yeej phob xuav, yog ib lub nyuam tsev uas thaum ntawd ib tug yawg thaub quav yeeb nyob. Poj niam me nyuam khiav tag ces tshuav tus yawg quav yeeb nyob tib leeg. Ces thaum lawv khiav los mus ces lub nyuam tsev no thiaj yog ib lub nyuam tsev uas phob tshaj plaws, tiam sis ib niam txiv tsov no ho los mus nyob rau lub nyuam tsev no lauj. Ces lawv mam li nyob nram no ntsia tuaj mus ua ciav yoov ya ntog nqeeg. Maum Nyaj Lwj thiaj li txhib kiag ib tug tub txib nce mus saib seb zoo li cas lawm, vim paub hais tias tam sim no ib niam txiv tsov mas nrog tus tooj dub ntawd sib dua mus rau puag nram qab zog ntshe ti puag nram kwj ha, yeej tseem hnov nrov ploj loog ploj loog nkig nkig nkaug nkaug puag nram ub lawm. Thaum ob tug tub txib sib thawb sib thawb nce tuaj txog rau saum no xauj kiag ua ciav, tig hlo rov qab ntuav nrov iav xwb lauj, ntshai los ntshai tag npaum. Ho tsov muab lawv plaub tug ua los so nyob rau lub tsev hauv no tom no ua lwj ua liam ua raug ua dig, tawv ntsej muag taub hau laws tag, pom pob txha dawb vog nrog nqaij liab pes vog, ces yog ib qho uas tsiv ntsej tsiv muag tshaj plaws li lauj. Ob tug ces tig hlo fiav si rov qab feeb dag xwb, nqis plhuav los txog thawj tub rog Maum Nyaj Lwj lauj. Cov kwv tij ces tsis zoo yuav tas li lawm. Maum Nyaj Lwj lawv sawv daws thiaj li saib kiag rau lub tsev nram hav, tuag tib pob nram no. Tus yawg Txoov Thawj ces twb raug tsov muab dua ua lwj ua liam, yav tes yav taw ces twb yuav plam ntawm lub cev mus tag, twb tsis paub li lawm lauj, hais tias yog leej twg li lawm. Mam li saib kiag rau lub qhov rooj tsev khov khwb kho, cov ntsis xyoob uas muab fiab lub qhov rooj ntawd ces tshee nyuj hnyo. Maum Nyaj Lwj thiaj li nug hais tias, Sab hauv ko puas muaj neeg nyob lawm? Ntawm no kuv yog Maum Nyaj Lwj, nej sawv daws zoo li cas lawm sab hauv ko? Thaum no Nchai lawv mam li mloog zoo zoo, yeej hnov Maum Nyaj Lwj lawv tuaj ua vig ua voog, cov suab mus kev xwb ces yeej nrov vig voog npaum nkaus li neeg coob coob tag nrho. Maum Nyaj Lwj thiaj rov hu kiag ib suab hais tias, Hauv ko puas muaj neeg nyob, nej zoo li cas lawm? Kuv yog thawj tub rog Maum Nyaj Lwj. Tam sim ntawd ces Nchai thiaj li teb tib tug me tshee nyuj hnyo, Thov lauj, thov txhob ua li cas rau peb lauj, peb ntshai heev lawm, thov li lauj, thov tseg peb cov ua me tub me nyuam txoj sia thiab. Thaum no Maum Nyaj Lwj paub kiag hais tias tus ntawd yog Nchai lawm, Maum Nyaj Lwj thiaj li hu kiag hais tias, Nchai, kuv yog Maum Nyaj Lwj xwb, tshuav nej tsawg leej nyob hauv ko? Ces thaum no Nchai thiaj li mam xauj xauj ntawm qhov tsev mus, ua ciav thaum no ho zoo nkaus li rov qab pib pom kev lawm no na. Nchai xauj xauj ces pom Maum Nyaj Lwj thiab cov tub rog sawv daws uas ncaim mus rau lub zos tshiab lawm, nrog rau ib co neeg txawv txawv tag zog. Thaum no vim yog ntshai dhau lawm ces xav hais tias xyov yog Maum Nyaj Lwj los tsis yog lauj, ntshe yog dab yog tsov xwb. Ces Nchai yeej thov li thov quaj zuj zus lawm xwb. Maum Nyaj Lwj thiaj li nthe nqho rau Nchai hais tias, Nchai, kav tsij qhib qhov rooj thiab tawm los na. Tam sim no kuv ua txuj ua ci thaiv luag lawm xwb, tsis paub hais tias yuav thaiv tau ntev npaum li cas, nej kav tsij tawm los peb yuav rov qab na. Kuv tuaj tos nej lawm ntag. Kuv coj cov kwv tij neej tsa no tuaj tom lub zos tshiab tuaj, peb sawv daws tuaj coj nej na. Nchai lawv sib sib ntsia, lawv peb leeg. Nchai thiaj li hais rau ob tug hais tias, Ob yawg, txawm peb yuav nyob hauv no los yog hais tias yog luag yog dab yog tsov lawm tiag, ntshe peb yuav tiv thaiv tsis tau ntev na, lub tsev zoo li no xwb. Peb ua siab tawm mus, yog hais tias yog Maum Nyaj Lwj lawm tiag ces peb kav tsij rov qab xwb. Vim kuv ntsia lawm mas lub suab ntawd thiab. Hais lus li ntawd yeej yuav tsum yog Maum Nyaj Lwj li lawm xwb ntag. Peb kav tsij tawm mus na ob yawg. Tiam sis ob tug yeej co hau nto xwb. Tam sim ntawd Maum Nyaj Lwj thiaj li hais kiag ib lwm ntxiv hais tias, Nchai, nej yuav tawm los ces tawm na, nej tsis tawm los peb rov qab lawm, vim tam sim no kuv tsis paub xyov kuv yuav tiv thaiv tau ntev npaum li cas. Ces Nchai thiaj li muab nkawd feeb hlo thiab qhib plho qhov rooj tawm plaws los no ua ciav sab nraum no, cas tam sim no kaj ntug, lub hnub tseem liab pliv tab tom yuav hlauv qhov xwb lauj. Thaum lub sij hawm uas Maum Nyaj Lwj lawv nyob sab nraum no tos Nchai lawv qhib qhov rooj mas yeej hnov ntawm tej qub vaj qub tsev uas Hmoob tej vaj tsev nyob ze ntawd mas khiav nrov rhib rhib rhuj rhuaj hauv lub tsev rau tom ub rau tom no xwb, cuag nkaus li miv caum nas rau qhov ub qhov no xwb lauj. Tiam sis lawv tsuas yog tig xa pes lees thiab nyias tuav nyias rab ntaj ruaj ruaj rau ntawm tes xwb, yeej tsis ntsaws hauv hnab li lawm ntag. Thaum Nchai qhib plho qhov rooj saib kiag rau Maum Nyaj Lwj, Thawj tub rog Maum Nyaj Lwj, puas yog nej tiag? Yog kuv kawg, kuv yog Maum Nyaj Lwj, kav tsij los peb mus. Nchai ces ua lub ntsej muag quaj zuav zuav tawm plaws nrog lawv mus lawm lauj. Ob tug hauv saib zog tsis tau ces nkawd tawm plaws los caum qab thiab. Maum Nyaj Lwj thiaj li muab lawv thawb ntiag rov qab ua ntej. Tam sim no tshuav lawv peb leeg lawm xwb, lawv mam li saib tuaj mus rau Txoov Thawj lub cev tuag. Phem li phem lawm lauj, twb ntsia tsis paub hais tias yog leej twg li lawm, txaus txaus rhiab tag zog, tsis tsiv ntsej tsis muag kawg nkaus. Tam sim ntawd lawv txawm khiav ua vig ua voog ua vig ua voog los ti nkaus rau puag tom ntug zos hla dhau plaws tus nyuam dej kwj ha uas puas tab lawv tuaj nres ntawd lawm. Nyob rau puag nraum ib lub nroog uas hu ua lub nroog Roob Zeb Quas Poj, ntxhais huab tais Nkauj Huab tseem tab tom nrog cov ntxhais qhev sib caum moo npais rau ub rau no. Ua ciav nkawd saib kiag rau puag tim ncauj kev, cov pej xeem sawv daws txawm zam kev vij voog rau ub rau no. Ib tug thawj tub rog caij ib tug txiv nees dawb phov nees ntws nrov tij laug tij laug tuaj mus lauj. Ntxhais huab tais Nkauj Huab thiaj li hais tias, Niam Ua Mov, tus tub rog ntawd yuav tsum yog tuaj mus nrhiav kuv txiv xwb, wb rov qab mus lawm hauv tsev mus ceeb toom rau kuv txiv ua ntej tso. Ces Niam Ua Mov thiaj li hais tias, Ua li ntawd ntxhais huab tais. Nkawd thiaj li rov qab tseg ntxiag los txog ntua rau sab hauv no. Ntxhais huab tais thiab tus niam Ua Mov los txog ntua hauv lub tuam tsev ces niam Ua Mov txhos caug ntua rau nram hav. Ntxhais huab tais thiaj li khiav tso sam ntws ntawm cov thawj txiv tsav xwm coob coob xub ntiag los mus qawm lias rau ntawm nws txiv lub pob hauv caug uas thaum nws txiv zaum saum lub rooj huab tais. Nws tus tij laug uas yog tub huab tais hlob thiaj li hais tias, Me muam Nkauj Huab, ua zoo saib mas, koj saib koj khiav ceev ceev ua rau cov thawj txiv tsav xwm thiab cov thawj hauv rog lawv txaj txaj muag rau koj lawm ne. Nws thiaj li tig hlo mus hais luag ntxhi hais tias, Ua li ntawd mas tij laug, lwm zaus mam li maj mam. Kuv txiv, muaj ib tug tub rog caij tus txiv nees dawb tuaj txog sab nraud, kuv ntsia lawm mas ntxim yog tuaj pem yawg lub vaj loog tuaj ntag. Tej zaum lawv txhob txwm tuaj ntsib koj ntag kuv txiv. Thaum no Vwj Loov Thaij uas yog txiv huab tais nyob rau hauv lub nroog Roob Zeb Quas Poj, nws thiaj li tsa zoj qhov muag ntsia kiag tawm plaws qhov rooj rau sab nraud. Ces nws thiaj li tig hlo rov qab los hais rau nws tus me ntxhais hais tias, Me ntxhais, tej zaum ntev ntev lawm yawg xa xov tuaj noog seb koj nyob li cas xwb. Thaum no Vwj Loov Thaij thiaj li hais tias, Nej sawv daws na, tawm mus nyob sab nraud txais tos seb, nyob tsam lam yog txiv huab tais Vaj Hmoob xa xov tuaj tiag. Thaum no cov tub rog thiaj li tawm zom zaws mus rau sab nraud. Ces tus tub rog caij txiv nees dawb ntawd, nws tuaj txog ze zog ntawm rooj vag xwb, cov tub rog pom dheev hais tias ces khaub ncaws uas nws hnav, tus txiv nees uas nws caij ntawd yog txiv huab tais Vaj Hmoob tus tub xa xov. Ces lawv yeej tsis tos muaj ntaub ntawv tso cai li, lawv cia li qhib kiag lub qhov rooj. Tus tub rog ntawd nkag plho los txog ntua rau sab hauv no nqis pluas saum tus txiv nees. Nce hlo los txhua txhua tus tub rog yeej paub hais tias ntawd yog huab tais Vaj Hmoob tus tub xa xov los sis yog tus tub rog xa xov, lawv sawv daws thiaj li hawm zog thiab txav zog rau ob sab dav zog. Tus tub xa xov thiaj li nkag plho mus txog ntua rau sab hauv. Thaum no txiv huab tais Vwj Loov Thaij saib zoj yog nws txiv ib tug qub swm tub rog uas laus heev lawm. Mas ib txwm yog hais tias cov tub rog xa xov los sis yog cov thawj txiv tsav xwm xa xov tuaj puag pem txiv huab tais Vaj Hmoob lub nroog tuaj, mas yuav tuaj ob leeg. Thiab thaum tuaj txog lawm, txhua txhua tus huab tais uas pom txiv huab tais Vaj Hmoob cov tub rog tuaj los sis tias cov tus tub xa xov ntawd tuaj txog, mas sawv daws tsis hais yuav muaj lub meej mom loj npaum li twg, lawv yuav tsum sawv tsees ntawm nws lub rooj mus tuaj kiag rau nram qub qab, es cia rau tus tub xa xov los mus sawv kiag rau pem nws lub rooj. Ces tus huab tais uas nyob rau hauv lub nroog ntawd mam li pe hawm nyob tuaj rau sab nrad xwb. Tiam sis thaum Vwj Looj Thaij pom hais tias ntawd yog ib tug qub swm tub rog nyob rau pem vaj loog uas thaum ub yog Vwj Looj Thaij tus tub rog thiab yog tus saib xyuas Vwj Looj Thaij yuav luag txhua yam tag nrho. Tsis tas li ntawd, thaum Vwj Looj Thaij tseem me los nws tseem ua tus cab nees thiab saib xyuas Vwj Looj Thaij thiab. Tus ntawd ces txawm yog thawj tub rog Liaj Mas xwb ntag. Tam sim no thawj tub rog Liaj Mas twb laus heev lawm, hnub nyoog 70 tawm xyoo, plaub hau hwj txwv ces twb dawb tag. Ces Vwj Looj Thaij thiaj li nam ntxiag mus, tab tom yuav luag txhos caug hawm. Tiam sis thawj tub rog Liaj Mas kuj tso sam ntws nrad los tib tug kos nkoos nrad los txhos caug ntua thiab hawm kiag hais tias, Tub huab tais, tsis txhob hawm kuv li ntawm ko, cia li sawv tam sim no. Thaum no nkawd ob leeg sib tsa sib tsa ces thiaj li sawv los. Vwj Looj Thaij thiaj li hais tias, Thawj hauv rog Liaj Mas, tau ntev kawg lawm uas wb tsis tau sib ntsib. Ua ciav tau li tag kis no kuv peb tug lau qaib niam quav sib law liag, yog hnub no koj yuav tuaj ntsib kuv los sav? Ces thawj tub rog Liaj Mas thiaj li hais tias, Tub huab tais, hnub no kuv tuaj txog ntawm no los yog tuaj xa xov rau koj. Nyob rau pem vaj loog qab num yeej ntau heev, tiam sis kuv kuj tsuas yog txhob txwm tuaj xa xov rau koj xwb. Ces thaum no tub huab tais los sis tias txiv huab tais Vwj Looj Thaij nyob rau lub nroog Roob Zeb Quav Poj thiaj li hais tias, Thawj hauv rog Liaj Mas, koj twb muaj hnub nyoog lawm thiab tsis tas li ntawd cov tub rog xa xov twb coob ua luaj, vim li cas thiaj li tso koj tuaj? Ntshe yuav tab kaum thiab sab koj heev. Thaum no thawj tub rog Liaj Mas thiaj li hais tias, Tub huab tais, tsis txhob hais li ntawm ko. Koj muaj lub luag saib xyuas thiab tiv thaiv tag nrho cov laj mej pej xeem nyob rau lub nroog Roob Zeb Quav Poj no, koj twb tsis tau nroo hais tias sab, es nyuag yaus nyuam qhuav taug kev tuaj nyob nyuag no xwb, tsis tau ua li cas li. Ces Vwj Looj Thaij thiaj li hais tias, Me tub Lis Koob Meej, mus kom cov niam ua mov, nqa dej tshuaj yej thiab nqa ib hub cawv los. Txhob mus qhov twg los ntawm no, txiv yuav qhia txog thawj tub rog Liaj Mas rau koj. Ces tub huab tais thiaj li hais tias, Ua li ntawd kuv txiv. Thaum no tub huab tais thiaj li tawm plaws mus lawm. Thawj hauv rog Liaj Mas ntsia ntsia rau tub huab tais, ces thawj hauv rog Liaj Mas thiaj li hais rau txiv huab tais Vwj Xeeb Pov los sis yog hais tias tub huab tais ntawm thawj hauv rog Liaj Mas hais tias, Tub huab tais, pom tub huab tais me mas nco txog thaum ub koj kawg. Thaum ntawd koj tab tom muaj hnub nyoog li no ntag. Lub sij hawm ntawd koj tau ncaim hauv lub nroog mus tau tsib rau lub xyoo nkaus. Thaum koj rov qab los koj tab tom muaj hnub nyoog li no ntag. Thaum ntawd twb ua rau kuv nco yuav luag tsis tau koj. Kuv ces yim laus yim tes toob lawm xwb. Thaum no txiv huab tais Vwj Loov Thaij thiab nws tus thawj tub rog tab tom sib tham ras txog tej kev nco yav tag los puag thaum uas Vwj Loov Thaij tseem yau yau ntawd lawm. Ib nyuag pliag zoj nyob rau hauv lub tuam tsev, Vwj Loov Thaij zaum nyob rau pem nws lub rooj. Thawj hauv rog zaum nyob tuaj rau puag tim lub rooj uas nyob rau sab laug, ho nws tus tub zaum nyob tuaj rov rau sab xis. Ces lawv sawv daws thiaj li haus dej haus cawv thiab noj mov sib tham. Thaum no Vwj Loov Thaij thiaj li tau hais rau nws tus thawj hauv rog uas yog Liaj Mas hais tias, Thawj hauv rog Liaj Mas, sib ncaim tau ntev lawm, koj tsis yog hais tias cov txuj tseem nyob khov kho, lub zog tseem ruaj khov xwb, tiam sis kev haus dej haus cawv los koj tseem kho kho li qub yom. Nkawd ob leeg sib tham luag ntxawv ntxhi. Thaum no Vwj Loov Thaij saib zoo yam li thawj hauv rog Liaj Mas tuaj tau ib nyuag chim nws so los siav lawm. Ces Vwj Loov Thaij thiaj li nug hais tias, Thawj hauv rog, koj tuaj ntawm no kuj yog ib qho zoo. Yog hais tias tsis tau muaj hauj lwm maj ces koj nrog kuv nyob peb hnub tso mam rov qab. Tiam sis koj hais tias koj tuaj ntawm no muaj me ntsis hauj lwm, koj yuav tuaj tshab xo no yog dab tsi tiag? Ces thaum no thawj hauv rog Liaj Mas thiaj li muab kiag nws kob cawv maj mam txawb nrov nrawj rau ntawm lub rooj. Nws ob sab tes thiaj txeem kiag rau ntawm pob hauv caug, ho taub hau txawm paus zog. Thaum no thawj hauv rog Liaj Mas thiaj li nqus hlo ib pas thiab xyu kiag ib suab hais tias, Tub huab tais, kuv yeej xav tuaj nrog koj nyob li ob peb hnub thiab tuaj saib koj kom txaus siab, tiam sis xyoo no xyov yog tsis niaj los phem xyoo, txiv huab tais Vaj Hmoob nws lub nrog cev sawv muaj ib tug kab mob phem. Tau ntau hnub los no txiv huab tais Vaj Hmoob nws tsuas yog seev txog nws ob tug me kwv uas yog Tsav Txuj thiab Lis Pov nkawd xwb. Qhov nws tu siab tshaj tam sim no yog nws tus kwv uas yog Maum Nyaj Lwm los twb tau ncaim mus ua ntej lawm thiab. Txiv huab tais Vwj Xeeb Pov nws ua mob pw rawv saum lub txaj tsis xav sawv. Txiv huab tais thiaj li kom kuv tuaj hu koj tuaj raws koj mus saib txiv huab tais tus mob no. Thaum no ua rau Vwj Loov Thaij thiab nws tus me tub Lis Koob Meej nkawd ob leeg haus cawv tsis qab, haus dej tshuab yej los tsis nqos. Vwj Loov Thaij thiaj li maj mam muab lub khob tso plhuav cia. Vwj Loov Thaij thiaj li hais tias, kuv txiv muaj mob no los? Vwj Loov Thaij nws yeej paub zoo txog ntawm qhov uas nws tus kwv Zeej Yim tau muab ib hauv tshuaj kua muag tsuas rau nws txiv lawm. Mob dog dig xwb yeej tsis txaus txhawj, mob hnyav ces tsuas yog haus hauv tshuaj ntawd rau xwb kom ob tug mob yeej zoo tus qab. Vim li cas tus mob zaum no thiaj li yuav tsum txog rau Vwj Loov Thaij yuav tsum tau mus saib? Kws tshuaj nyob rau hauv lub vaj loog muaj coob muaj ntau, ces thaum no txawm ua rau Vwj Loov Thaij nws thiaj li ib nyuag ntaus siab yau hais tias yog nws txiv, xav kom nws mus saib ua tus dab tsi tiag. Nyuam qhuav yog peb lub hlis tas los ntawd xwb, Vwj Loov Thaij thiab nws poj niam uas yog Kub Ci nrog rau ob tug me nyuam twb nyuam qhuav mus saib nws txiv los. Yog hais tias nco xwb mas tej zaum txiv huab tais yuav tsis maj hu npaum li no. Thaum no Vwj Loov Thaij thiaj li hais tias, thawj hauv rog, koj puas yuav paub thiab hais tias kuv txiv tus mob yog mob dab tsi? Thaum no thawj hauv rog thiaj li hais tias, tub huab tais, kuv nrog txiv huab tais Vwj Xeeb Pov nyob los tau 40 lub xyoo tas no, txawm tsis tau nyob ze ntawm txiv huab tais ib sab tas li los kuv yeej ntsia tawm thiab yeej paub hais tias txiv huab tais nws hlub nws peb tug kwv ntawd heev. Nyob li ntawd, nws ob tug kwv uas yog txiv huab tais Lis Pov thiab txiv huab tais Tsav Txuj nkawd yeej ib txwm nrog txiv huab tais Vwj Xeeb Pov koom siab ciaj siab tuag puag thaum tseem hluas hluas los lawm. Puag thaum ub, txiv huab tais thiab txiv huab tais Tsav Txuj nrog rau txiv huab tais Lis Pov lawv peb leeg tau cog lus ua kwv ua tij, txawm tsis yug tib hnub los yuav thov tuag tib hnub, txawm nyias yug nyias ib rab teb los yuav thov tuag tib qhov chaw, muaj iab muaj daw, muaj qaub muaj qab los yuav noj ua ke. Thaum txiv huab tais Lis Pov thiab txiv huab tais Tsav Txuj nkawd tuag los tag, txij thaum ntawd los txiv huab tais Vwj Xeeb Pov yeej tsis tawm mus ncig ib lub nroog qhov twg li lawm, tsuas yog hais tias nyob hauv vaj loog thiab saib xyuas cov pej xeem hauv lub nroog lawm xwb. Zoo yam li ua dab tsi los ua tsis tsheej los tau ib ntus, xav tsis txog hais tias tom qab yuav hnov xov xwm phem tshaj plaws thiab hais tias nws tus kwv uas nws hlub tshaj plaws uas yog Maum Nyaj Lwm los tseem tso nws tseg lawm thiab. Vim li no, txij li thaum ntawd los txiv huab tais txawm pib zoo yam li ib tug neeg uas tsis muaj lub hom phiaj, ua dab tsi los tsis sov siab, noj dab tsi los tsis hnov qab, hnav daim twg los zoo yam li tsis hnov tshiab. Tub huab tais, tas li nyuam yaus ntsia lawm mas txiv huab tais tus mob nws mob puag hauv nruab siab tuaj lawm. Thaum no, thaum hnov li no, ces tub huab tais Vwj Loov Thaij thiaj li tsis tos ntev tos ntau, nws thiaj li maj nroos. Ces Vwj Loov Thaij thiaj li hais rau niam huab tais uas yog nws poj niam hais tias, koj niam, koj thiab me ntxhais neb nyob na, kuv yuav coj me tub Lis Koob Meej wb mus saib seb txiv tus mob yog mob li cas tiag. Mus zaum no yog sai, mas tej zaum yuav yog li ntawm cuaj hnub ntawd wb mam li tau rov qab los. Ho yog tsis raws li lub siab xav, mas tej zaum yuav nyob li ntawm peb lub hlis ntawd na. Mas yog hais tias raws li lub siab xav cuaj hnub xwb me tub Lis Koob Meej wb rov qab los, ces tsis ua li cas. Tiam sis yog hais tias tsis raws li lub siab xav, koj suav ntsoov hnub thib cuaj yog tsis pom me tub Lis Koob Meej wb rov qab los, ces koj cia li tuav kuv lub thwj zeb ntsuab ntawm no, txhib thawj hau rog Npuag Looj ua tus coj, ho Soob Tsheej ua tus pab, kom nkawd coj 5000 leej tub rog mus tiv thaiv peb lub yeej rog nyob rau sab qaum teb sab hnub poob ntawd. Yog cov neeg Moos Kaus paub hais tias kuv tsis nyob hauv lub nroog no lawm, lawv yeej yuav tsum nrhiav teeb meem xwb xwb li ntag. vim rau qhov hais tias lawv pab no yeej nrhiav teeb meem rau wb lub nroog ntawm no los ntev lawm. Npuag Looj coj tub rog thiab ua tsov rog los ntev, hais txog kev tawm tsam zeeb ncuab thiab kev teeb yeej rog Npuag Looj paub zoo. Tiam sis nyob li ntawm Soob Tsheej, nws yog ib tug uas tawm tswv yim tau zoo thiab. Yog nyob hauv lub tuam tsev tawm tswv yim rau cov tub rog tawm mus lawm, mas zoo yam li nws tawm tau zoo dua. Kom Npuag Looj ua tus tawm rooj, Soob Tsheej yog tus nyob hauv tsev tawm tswv yim. Ob tug no txhob sib hloov chaw thiaj yuav tsis muaj kev khaub huam na. Yog hais tias muaj lus paj lus cua qhov twg hais tsis zoo, txhob mus ntseeg txhob mus mloog nawb koj niam. Thaum no ces Kub Ci thiaj li hais tias ua li ntawd me koj txiv, yog hais tias muaj xov xwm tim tes txog ntawm koj thiab me tub neb ne, txoj hauj lwm ho yuav tso rau leej twg? Thaum no Vwj Loov Thaij thiaj li hais tias, yog hais tias muaj xov xwm txog ntawm me tub wb, ces koj noog thawj txiv tsav xwm Hawj Saub na, kom koj nco qab ntsoov hais tias teeb meem sab nraud ces tso rau Npuag Looj ua tus daws, teeb meem sab hauv ces tso rau Hawj Saub ua tus daws. Thaum Vwj Loov Thaij qhia tej hauj lwm rau nws poj niam tag lawm, lossis rau niam huab tais tag lawm, ces Vwj Loov Thaij thiab nws tus me tub Lis Koob Meej thiaj li tau coj tub rog tawm hauv lub vaj loog tuaj mus thiab tuaj zaum no Vwj Loov Thaij twb tsis tsa nws tus chij hlo li. Txhawm rau qhov kom cov tub rog txhob paub hais tias Vwj Loov Thaij tawm hauv lub vaj loog tuaj mus lawm, vim nyob tsam yeeb ncuab lam nkaum xyaw cov tub rog thiab. Thaum no lauj, Vwj Loov Thaij nws tuaj txog, ua ciav thaum Vwj Loov Thaij tuaj txog ntua rau ntawm nws txiv lub nroog, nws tuaj txog rau puag tim daim roob nqeeb ntsia ntsoov los mus rau hauv nws txiv lub nroog uas yog lub nroog Vaj Hmoob. Ces zoo yam li hnub no pos huab zig, ho nag tshauv tshia tshwb tshi, tej tsiaj txhu nyuj twm nees, ces nkaum tib pob pw tib pob nyob rau puag tim tej qab zeb tom tej tsev nyuj tsev nees xwb. Ua ciav pom ib pab tub rog tuaj sab qab teb tuaj, tab tom tuaj txog sab nraum rooj vag sab nraum no tib yam nkaus thiab. Vwj Loov Thaij mas saib zoo zoo no, ua ciav yog Vwj Loov Thaij tus me kwv uas yog Vwj Koob Tsheej ntag. Vwj Loov Thaij thiaj li hais tias, Me kwv Vwj Koob Tsheej, yog koj los sav? Nws thiaj li nqis plhuav saum tus nees. Nkawd ob me kwv tij thiaj li hais tias, Kuv raug txais xov xwm los ntawm txiv kom maj nroos rov qab los saib no, kuv thiaj li maj los. Kuv los ib yam nkaus thiab, yog li thov caw wb ob leeg nkag mus rau hauv. Ces nkawd thiaj li cab nkawd ob tug txiv nees nkag lub rooj vag los rau sab hauv no. Cas cov tub rog hnub no zoo yam li sawv daws twb npaj txhij yuav sawv kev ua tsov rog los yog yuav npaj txhij ua dab tsi. Cas hnub no tub rog yuav sawv ua phiaj yuav puv nkaus rau txhua txhia qhov chaw. Ua ciav thaum lub sij hawm Vwj Loov Thaij thiab Vwj Koob Tsheej nkawd tuaj txog nkawd txiv, ces ntsej muag daj tsu, di ncauj os dawb lias. Nkawd niam uas yog niam huab tais Vaj Hmoob ces tuav rawv nkawd txiv sab tes tsis tso. Nkawd thiaj li tuaj hawm rau nkawd txiv tag thiab saib rau nkawd txiv los ua ciav nkawd txiv di ncauj dawb lias, tib tug me sab sab tsis kam nrog nkawd hais ib lo lus, hais tsis tau ib lo lus twg rau nkawd hlo li. Ces thaum no Vwj Loov Thaij thiab Vwj Koob Tsheej nkawd thiaj li nrog nkawd niam tham. Niam huab tais Vwj Xeeb Pov thiaj li hais rau nws ob tug tub hais tias, Niam ob tug me tub, ib txwm yav tag dhau los, txij li thaum kuv los yuav tau koj txiv, kuv yeej tsis tau cav thiab tsis tau tawv koj txiv ib los. Koj txiv hais li cas kuv yeej ua li ntawd. Kuv yeej mloog koj txiv hais los mus tas li xwb. Tiam sis zaum no koj txiv nws tsis kam noj tsis kam haus hauv tshuaj koj muag tsuas. Kuv ua niam kuv tsis pom qab yuav hais li cas, kuv hais kawg kuv lub siab lub ntsws los koj txiv yeej tsis kam. Yog li no neb yog niam ob tug me tub, neb yog niam rog niam ntshav, neb thov, niam thov neb hais kom tau neb txiv thiab. Vwj Loov Thaij thiaj li hais tias, Yog kuv txiv tsis kam, ces muab tod xyaw tej zaub mov rau kuv txiv noj xwb. Niam huab tais thiaj li hais tias, Tau tsib hnub tsib hmo dhau los no, koj txiv yeej tsis noj ib lub mov tsis haus ib diav dej, vim yog nws ntshai tsam muab cov tshuaj kua muag tsuas ntawd tso rau hauv tej zaub mov thiab cov dej xwb, thiaj li ua rau koj txiv nws sab npaum li no. Thaum no lauj, ces ib tug tub rog thiaj li khiav tso sam ntws los txog caug ntua. Rau ntawm niam huab tais thiab tub huab tais nkawd lawv sawv daws hauv ntej, tus tub rog ntawd thiaj li hais tias, Tub huab tais, txiv huab tais xav ntsib neb ob leeg no. Thaum no Vwj Loov Thaij thiaj li hais tias, Kuv txiv xeev lawm los? Ces Vwj Loov Thaij thiab Vwj Koob Tsheej nkawd ob leeg thiaj li maj nroos sawv tsees ncaj qha los mus saib nkawd txiv nyob rau tom txaj. Thaum nkawd los txog ntua, ob leeg thiaj li txhos caug ntua thiab nkag kawm los ze zog rau ntawm nkawd txiv. Vwj Loov Thaij thiaj li hais tias, Kuv txiv, koj xeev lawm los? Thaum no Vwj Xeeb Pov phoj phoj yuav sawv, tiam sis Vwj Loov Thaij hais tias, Kuv txiv, koj sab lawm, koj kav tsij pw so. Qhov tseeb tiag Vwj Koob Tsheej nws haj yam txhawj xeeb txog nws txiv heev. Tiam sis lub sij hawm no Vwj Koob Tsheej nws ntsuas xwb, nws yeej paub txog xwm txheej, yeej paub txog ntawm nws tus kheej zoo hais tias, yog hais tias nws txiv lub zim txwv yuav los kawg li no xwb tiag tiag, txhais tau hais tias tam sim no lub vaj huam txiv huab tais Vaj Hmoob yuav tsum poob los rau nkawd ob kwv tij ib tug twg xwb. Yog txiv huab tais Vwj Xeeb Pov pom tau hais tias leej twg yog tus uas yuav tuav tau lub teb chaws tseeb tiag, leej twg yog tus muaj peev xwm tseeb tiag, Vwj Xeeb Pov yuav muab lub hwj chim, lub meej mom txiv huab tais Vaj Hmoob ntawm nws rau tus ntawd. Tiam sis Vwj Koob Tsheej paub hais tias nws tus tij laug tsim nyog yog tus yuav tsum tau txais. Txij li thaum me los txog thaum loj no, Vwj Koob Tsheej yog tus tau nyob hauv vaj loog ntev dua ntais. Nws tau kawm paub tag nrho txhua tsav txhua yam, tsis hais kev kav tswj lub teb chaws, tej tub rog, tej roob hav, ciam liaj ciam av, thiab kev coj, kev tiv thaiv, kev saib xyuas, thiab cov kev cai kav tswj txhua txhua lub nroog me. Vwj Koob Tsheej tau kawm tag nrho thaum lub sij hawm uas nws tus tij laug tsis nyob lawm, vim hais tias nws tus tij laug Vwj Loov Thaij yog ib tug neeg nyiam ntoj ncig thiab tsis nyob hauv lub teb chaws li. Tiam sis rov qab qees, Vwj Loov Thaij nws tau ntoj ncig ua rau nws tau pom, tau ntsib kiag txoj kev txom nyem ntawm cov pej xeem, tau paub ciam liaj ciam av los ntawm nws lub qhov muag, tsis yog hauv nplooj ntawd, tau nrog tej pej xeem tiv kev txom nyem, tau nrog tej tub rog tiv thaiv lub teb chaws, tau sawv pem hauv ntej tos lub tshav rog. Txawm yog Vwj Loov Thaij nws tsis tau kawm hauv cov ntaub ntawv los nws tau kawm sab nraud txaus nkaus nws tus kheej. Thiab Vwj Koob Tsheej los kuj paub zoo txog qhov ntawm no thiab. Nws tsis xav kom nws txiv ntsia pom nws yog tus muaj peev xwm tshaj nws tus tij laug, ces Vwj Koob Tsheej nws thiaj li ua zoo yam li tus uas nyob tuaj tom qub qab xwb. Txawm yog hais tias Vwj Loov Thaij yuav txhawb nws txiv, yuav nrhiav tshuaj nrhiav ub nrhiav no raws rws rau ub rau no txhawj xeeb txog nws txiv heev, los Vwj Loov Thaij thiaj ntsia zoo yam li tsis tshua nthuav nws txoj kev txhawj xeeb tawm los. Thaum no Vwj Loov Thaij thiaj li nug rau nws txiv hais tias, Kuv txiv, koj puas sab heev thiab? Ntawm no kuv yog koj tub Vwj Loov Thaij, kuv xav kom koj zoo rov qab los. Thaum no Vwj Xeeb Pov thiaj li hais rau nws tus me tub hais tias, Me tub, tam sim no kuv sab heev, ntshe kuv yuav zoo tsis tau rov qab los lawm. Txawm kuv zoo tau rov qab los los kuv yuav nyob tsis tau ntev ntxiv lawm. Tej zaum kuv lub zim txwv ntshe yuav los kawg li no lawm xwb. Kuv tshuav qab num ntau, tiam sis ua tsis tau tiav. Neb yog kuv ob tug me tub, kuv cia siab rau neb. Nyob tom qab neb leg kuv cov hauj lwm na. Thaum no Vwj Loov Thaij thiaj li hais tias, Kuv txiv. Ces Vwj Xeeb Pov nws twb yeej paub lawm hais tias nws tus me tub yuav hais li cas ntxiv. Vwj Xeeb Pov thiaj li ncav hlo tes los tuav nkaus rau nws tus me tub Vwj Loov Thaij sab tes, thiab hais rau Vwj Loov Thaij hais tias, Me tub, koj twb loj tiav txiv lawm. Tam sim no koj twb yog ib leej txiv. Luag tej laus hais tias, ua qoob ua loo los npaj tshaib, tu tub tu kiv los npaj laus. Poj tsis taus ces poj yuav yuav nyab, yawm tsis taus ces yawm yuav yuav nees. Tsam no nej cov me tub me nyuam twb loj tag, txiv tsis muaj dab tsi yuav txhawj xeeb lawm. Txiv ntseeg hais tias txiv ob tug me tub yeej yuav kav tswj tau lub teb chaws mus ntxiv. Thaum no Vwj Loov Thaij saib rau nws txiv tsis tau lawm tiag tiag. Vwj Loov Thaij paub hais tias nws txiv tus mob tej zaum tsis loj luaj twg, tiam sis qhov uas nws txiv sab heev li no mas yog nws yoo tshaib los tau tsib hnub tsib hmo no lawm. Vwj Loov Thaij thiaj li hais tias, Kuv txiv, txawm li cas los yog hais tias koj tsis npaj qhov yuav nrog peb cov me nyuam nyob lawm, kuv xav thov koj rov qab muaj zog sawv los nrog peb cov me nyuam tham ob peb hnub zoo li thaum ub uas peb tseem nyob koom tib vaj tib tsev. Vim loj hlob los luaj li no, kuv tsuas yog raug luag qhuab luag qhia luag cem luag nthe xwb. Kuv txiv wb tsis tau nyob ua ke, kuv tsis tau hnov koj lub suab nthe, kuv tsis tau hnov koj lo lus qhia, Koj yog kuv txiv lawm koj yuav tsum tau qhia rau kuv. Tau koj nrog kuv nyob ob peb hnub, kuv yeej paub hais tias koj ua tau kawg es koj cia li zoo los na. Thaum no Vwj Xeeb Pov nws xav txog nws tus me tub, nws xav txog lub neej yav tag dhau los, tej kev txom nyem, tej kev zoo siab, tej pluag qab, tej pluag tsuag, tej pluag iab, tej pluag daws, txhua txhua yam uas nws tau muaj yav tag dhau los, Vwj Xeeb Pov nws ib tig khuv xim. Tiam sis txhua yam twb dhau mus tag lub neej laus lawm. Yog nws yuav haus hauv tshuaj kua muag tsuas kom nws zoo los, kom nws muaj sia nyob ntev dhawv ib niaj lawm ib txhis los yeej tau. Tiam sis ntshe yuav rov qab mus ua tej hauj lwm qub, yuav rov qab mus tiv txoj kev txom nyem qub, ua neeg nyob hauv ntiaj teb no nrog lub neej lwj siab lwj ntsws, nrog txoj kev zoo siab chim puav ho chim siab lwj siab tsam puav. Nws yeej yog ib qho zoo tshaj plaws rau hauv lub neej tib neeg ntiaj teb uas yug los tau ntsib txhua yam no. Tiam sis thaum uas tib neeg nyob muaj txoj sia ntev dhawv lawm ces txhua yam no yeej tsis muaj nqis lawm thiab, vim rau qhov nws muaj rau yus siv tsis txawj tag. Ces Vwj Xeeb Pov thiaj li hais tias, Me tub, txij li thaum koj txiv ntxawm Maum Nyaj Lwj tsis nyob los lawm, ua rau kuv rov qab nco txog koj ob tug txiv ntxawm yau uas yog Lis Pov thiab Tshav Txuj thiab txiv ntxawm Maum Nyaj Lwj lawv sawv daws kawg nkaus li. Kuv ua hnub ua hmo, suav hnub suav hmo, xav rau hauv nruab siab hais tias hnub twg peb plaub me kwv tij mam li rov qab tau sib ntsib, hais lus sib tham luag ntxwb ntxhi, haus dej haus cawv, tham txog lub neej yav tag dhau los thiab txoj kev uas yuav tau mus pem hauv ntej. Txawm li cas los tej zaum kuv yuav mus nawb me tub. Thaum no Vwj Loov Thaij nws thiaj li quaj kiag thiab nws thiaj li hais rau txiv huab tais Vwj Xeeb Pov hais tias, Kuv txiv, kuv tseem nco puag thaum kuv tseem me me koj hais rau kuv hais tias yam uas nyob deb tshaj plaws ntawm peb tib neeg ntiaj teb, nws tsis yog lub hnub los yog lub hli los yog cov hnub qub saum ntuj, tiam sis nws yog tib neeg lub siab, txoj kev ntshaw, txoj kev npau suav uas mus li cas los tsis txawj txog. Yam uas nyob ze tshaj plaws ntawm peb tib neeg ib sab, nws tsis yog tus neeg uas nyob ntawm koj ib sab, tsis yog yam khoom no los yog yam khoom tod, tiam sis nws yog txoj kev tuag. Ib ncav tes twb muab cuag, yuam kev rhuav ces twb chwv npliag. Kuv txiv, yog hais tias li cas los koj tsis kam nrog peb cov niam tub nyob lawm, kuv ua tub los kuv tsis pom qab yuav cheem koj. Tiam sis li cas los kuv thov lub sij hawm koj nrog kuv ua tub nyob li peb hnub tom ntej no ntxiv, vim kuv laus tas li no los kuv tseem ntshaw ib leej txiv ua tus cob qhia. Thaum no lauj, Vwj Xeeb Pov tsis pom qab yuav hais li cas rau nws tus me tub, ces Vwj Xeeb Pov xav zoj yog li Vwj Loov Thaij hais lawm, txoj niag kev tuag xwb es cas nws yuav ntshai ua luaj li. Cas nws yuav ntshai tsam tsis tau tuag, cas nws yuav ntshai tsam nws cov me nyuam ho yuav cawm nws rov qab los. Yog Vwj Loov Thaij twb tau lees lus rau Vwj Xeeb Pov lawm hais tias yuav thov Vwj Xeeb Pov nrog Vwj Loov Thaij nyob li peb hnub tom ntej no ntxiv xwb, ces cia ua li Vwj Loov Thaij hais lauj. Thaum no Vwj Xeeb Pov tsis pom qab yuav teb li cas ces nws thiaj li hais rau nws tus me tub hais tias, Me tub, cas zoo li kuv tshaib plab kawg li, koj niam ua mov nqa qho zaub mov los rau kuv noj seb. Thaum no Vwj Loov Thaij thiaj li ib nyuag yos tes, ces cov niam ua mov thiaj li nqa kiag tau ib co zaub mov sov so, cov pa lug thiab ob khob dej ntshiab ntshiab coj los txawb rau ntawd. Thaum no niam huab tais thiaj li los pub mov rau txiv huab tais Vwj Xeeb Pov noj. Ces Vwj Loov Thaij thiab Vwj Koob Tsheej nkawd ob leeg thiaj li zaum ib sab, ib leeg ib sab npoos txaj. Vwj Loov Thaij thiaj li hais tias, Kuv txiv, cov dej no twb yog nag hmo peb tuaj txog puag tim lub roob tsua twm dawb, nyob puag nram taw tsua ntsia pom dej ntws tsaws tsag dawb paug, kuv thiaj li txhob txwm mus ce tuaj rau koj tau haus xwb. Vwj Xeeb Pov nws thiaj li hais tias, Yog lawm me tub, nim no txiv mus tsis tau lawm. Yog mus tau txiv xav mus ncig saib puag saum lub roob tsua twm dawb ntawd, xav txog puag thaum ub txiv tseem hluas, nce hlo rau saum tus txiv phawv twm dawb, tuav kiag rab ntaj huab tais Hmoob rau ntawm tes, mus kwm Suav liab txhiab pua leej tub rog los zoo yam li kwm tej niag paj nroj, twb tsis nco ntshai ib tug yeeb ncuab qhov twg hlo li. Txhua txhua yam uas txiv muaj thiab txiv tsim los twb lawm tag. Tam no tsuas tau seev txog lawm xwb. Nej cov ua me nyuam nyob rau tom qab, xav ua yam twg los kav tsij ua nawb me tub. Laus hnub laus nkoos li txiv no lawm ces yuav tau tib qho khuv xim lawm xwb. Thaum ntawd txiv muab lub neej khwv dhau lawm, pom tus dej tsaws tsag kuab tshuaj no los twb tsis nco haus ib pas kom tsau plab npo kom qab ntawm lub ncauj li. Mus hla tej lub toj roob hauv hav, paj hmab paj ntoo tawg ci ntsa iab los lub siab nyob puag tom tshav rog xwb, twb tsis nco qab tig los ntsia tej kab npauj npaim zoo nkauj ntawm ib sab. Muab xav los nim no xav rov qab mus ntoj ncig los laus lawm, lub zog tsis ruaj khov li thaum ub. Txiv twb yog tus qhia kiag rau nej cov me nyuam los txiv twb ua tsis tau. Li ko lo lus hais tias yam nyob deb tshaj plaws, tsis yog hnub yog hli, tsis yog tej hnub qub nyob saum qaum ntuj, tiam sis nws yog tib neeg txoj kev npau suav uas muaj tsis txawj txaus mus npaum cas los tsis txawj txog, ua rau hnov qab hlias tej kev kaj siab, hnov qab hlias tej yam zoo uas nyob ntawm yus ib sab ze ze xwb. Thaum no Vwj Xeeb Pov nws nyob peb hnub uas nrog nws tus me tub nyob, txhua txhua hnub txhua txhua lub sij hawm ua ciav yuav hnov tau kaj siab ua luaj li. Yuav hnov tau hais tias txij li thaum nws ob tug kwv tuag los tau 30 xyoo tas no, twb tsis tau muaj ib zaug uas yuav kaj siab npaum li zaum no. Tiam sis txoj kev kaj siab muaj los yuav ploj mus, txoj kev chim siab tshwm sim muaj los yuav ploj mus. Txoj kev tshaj lij muaj lub peev xwm yav tag dhau los los nws tsuas yog yav tag lawm xwb, ntshiab tsis tau ua ib thooj ib pob qhov twg coj los khav los qhuas rau leej twg. Tus neeg tsis txawj xav ces yuav khuv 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 xim, xav tig rov qab mus rau lub neej qub qab. Tiam sis tus paub txog qhov tseeb ces nws tsis muab yam qub coj los khaws ua chaw nco ua chaw chim, vim txhua txhua yam dhau mus lawm ces yog yav tag khaws tsis tau los tuav ntawm tes. Suab npe muaj los ib hnub twg laus zuj zus nqa tsis tau nrog yus mus, yuav tseg cia rau tom qab tej me tub me nyuam khaws piav ua dab neeg. Vaj tse nyiaj txiag tsiaj txhu muaj los ib hnub twg laus zuj zus